Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in nan kut kan vun tlaih ṭhan hna. Tuzaan January ni 24 zaan zong hi bantukin Rungtlang au thawng in biaruahnak caan ṭha kan vun hmuh ṭhan caah kan biakmi kan Pathian hmasa bik a min kan thangṭhat. Eka hin kan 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 screen zong nan vun hmuh lai i tuzaan hi a tlangpi in Chin Organization Mizoram timi rianṭuan bu ka ti lai cu ti he khan biaruahnak kan vun ngei te hna lai. Kan hnulei zongah Sia Peng cu ka hin Chin Organization Mizoram i an hruaitu cu amah pumpak zong ka rak kan leng bal cang i tu ah a ṭhim ning in a vun kan ṭhutpi caah khan an cawlcanghnak tete zong kha a vun kan share te lai cun kan mipi zong nih tahchunhnak atu lio ah dothlennak kal cuahmah mi karlak zongah refugee le ralzaam hi tampi an um i zeitindah an cawlcanghmi timi tete zong kha motivate vun i tuah cio hna in hmailei hmailei ah anmah contact tete zong kha vun i theihnak tete pawl zong kha ka hin siapeng hruainak in ka hin a team pawl nih khan bia zong a vun kan ruah te lai. Tuzaan hi atu hi a thu a lut chom dingmi tete zong an vun um te lai i hlasa he an zaw dih tu hi keimah zong he ka khuh pah, khuh pah hlan lo keimah zong nih ka sak te ko hnga nain vei ah kan dam cio hna lo e. Cucaah cun tuzaan hi biaruah lawng te vun si te lai caah khan mipi zong nih atu kha like le share zong kha vun kan tuahpiak ulaw atu i a ṭhumi lila zong kha like le share kan vun tuah khawh cun vun tuah hna silo mah khan mipi tampi nih khan rianṭuannak cawlcangh dan kha vun theih khawh si deuh lai ti kha si. A tlangpi in kan hnulei zarh i paih kan tuahnak kong tete zong kha kan vun chim rih duh lo aa laklawh deuh i ka hin special guest mei lo ah Chin Organization Mizoram kha an rak ṭhut caah mah tu kha tlangpi in mah kong tu kha kan vun kalpi ko lai i hmaizarh lei zarhpi zan maw ti bantuk tu ah khan atu i Springfield te Missouri Springfield i rung operation paih kan tuahmi pawl kong zong kha a herh ahcun question answer tete le kan cawlcanghnak ti zong kan detail deuh vun chim khawh zong kan vun zuam te lai. Hakha CDF kan si caah caan tampi atu kan nih Hakha cu timi kong nan theih a si ahcun Hakha CDF tlangaunak a si caah a si timi tu khan vun kan ruah piak law organization silole dothlennak bu dangdang ahohmanh dohkalh in rianṭuanmi kan si lo. Kan nih kha cu CDF CDF Hakha Council a support mi team kan si i a fawinak ahcun fialchuk fialcho kan ti lai maw silo sile an herhmi paohpaoh si khawh chungah aa zuammi team kan si timi tu khan vun kan theihpiak lo timi te kha sau tawi nawn khan theihternak le cun lawmhnak le donnak kha ka vun chim ta duh i ka han sia peng sinah ka vun kuat colh lai i sia peng nih khan Galaxy M12 kha a min kha ka vun ṭial cang nain ka vun thei ti lo e. Oh, Solomon si okay. Nang nih khan sia peng nih khan nangmah pumpak i theihternak tete le organization rianṭuannak te kha tawifel te khan vun kan chim law cun na team hawi pawl kha nang nih theihternak man na tuahter hna lai si lo sila timi tiang kha nang nih sarem tein minute 10 15 chung maw a herh tinak zawn tiang vun hmang ding ka vun sawm e. Mah dih hnu tu nangmah na vun i lim na team introduce tuah dih hnu tu khan na vun ka kuat ṭhan te lai. Siapeng nangmah kan sawm. Siseh, tuzaan ah caan nan kan hmuh ve caah hmasa bik ah kan biakmi Pathian cungah kan i lawm tuk ti kha hmaisa bik ah von chim ka duh. Cun a pahnihnak ah hika NA team Rungtlang Au Thawng kan u le kan nau le nan rianṭuannak cungah kan i lawm. Caan kan in hal hna bantukin caan nan kan pek ca zongah kan i lawm tuk ti kha hika zawn Mizoram ralzam Chin Organization aiawh in von chim ta ka duhmi si. Nan rianṭuannak ah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. A pakhatnak ah keimah hi a ka thei lomi tampi nan um lai caah keimah kong te kha ka von chim ta lai minute pakhat hrawng tein. Kei hi Hakha khuahlun a chuakmi ka si i ka min dihlak hi Peng Hmung Ling a si. Linda pa ti zong auh khawh ka si. Pathian dawtnak thawngin kum thong nih le kum 15 ah khan THD Doctor of Theology kha ka dih i mah dih in khan ka tlung i Hakha private sianginn ka tuah i atu ah ralkap nih uknak a lak ruangah. Mizoram ah kan rak zaam ve ti kha hika zawn ah hmaisa bik keimah kong ti kha vun chim ka duh. Saiha ah khan kum hnih chung ralzaam chairman in ka dir i atu hi Chin Organization Mizoram in executive director in Pathian dawtnak thawng rian ka ṭuan lio si ti kha vun chim ka duh. I Chin Organization hi zeitindah a dir ti si ahcun Chin Organization cu ralzaam vialte hna nih uting nauvo tein fimcawnnak lei ah siseh, cun eidin ah siseh, a zeidang lei zongah uting nauvo tein zei paoh kan tolrel khawh nakhnga, kan tinco cio nakhnga timi kha hi kan dirpi mi si. Hiti kan chim tikah Hakha kan fale nih sian an kai si ahcun Matupi kan fale zong nih sian an kai ve lai. Kanpalet zong nih, Mindat zong nih ti kha kan dirpi mi si. Cun Chin Organization hi a dir khawhnak ding caah Hakha Hakha in board member pakhat kan thim i Thantlang in pakhat kan thim, Falam in pakhat kan thim, Matupi in pakhat kan thim, Myone pakua in board member pakua kan thim hna i cuticun a dirmi si ti kha hika zawn ah mipi theih in von chim ta ka duhmi si. Kan ṭuanmi cu a hnu ah kan von chim cuahmah te le ma ti khan kan dir ning cu si i nang kei ti loin kan dihlak in hmunkhat te ah ral kan zaam i hmunkhat te ah ral kan tei tikah lunglawm tein kan kir khawh te nak ding kha a ṭuan cuahmah mi kan si ti te kha hika zawn ah hin tawifiannak tein vun chim ka duhmi si. Atu i a rak kaimi ka naule pawl hi kanmah Chin Organization nih kan phak khawh tawkmi camp leader pawl an si ti kha hika zawn ah vun chim ka duh. Mizoram chungah hin camp hi 51 a um i cu 51 chungah cun camp pasarih hi kan phak khawh tawk si rih. Kanmah nih cun tampi phak kan duh nain kan ti cuar nih phak rih lo caah mah tiang kha kan phak khawh rihmi a si i hika kan naule zong nih an dirhmun te khan vun chim cio te lai i mah kha a caan kan vun pek ti hna lai ti zong kha kan vun sawm ti hna ti zong kha vun chim ka duh i mah vial khan a tawifiannak te vun sarih selaw a hnu ah khan kan rianṭuan ning kong kha tam deuh kan vun chim ti lai i pakhat tu pakhat in ka vun auh hna lai i tawi tein nan vun kan chim piak lai nan min le nan camp min le ti te kha cun camp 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 ah lu yi ma za khan um ti te zong khan an duh cun nan vun chim chih te le sau saupi si loin minute pakhat pahnih te khan a hnu tu ah caan voi khat cu kan in pek ṭhan te hna lai ti Pathian nih lam a kan hruai ahcun kha ma ti si ahcun Solomon kha kan vun auh hmasa lai i Solomon kha nangmah nih nan camp min te le nan ti te kha vun kan chim piak ta law tawinak tein zaangfah tein. Pa lo le. Aw ka aw nan thei maw? Kan thei kan thei. Hello, ka aw fiang maw? A fiang a fiang aw. Aw, hmasa bik ah Bawipa min ka thangṭhat tikin tuzing zong dam hi bantuk in meeting chungah zong kai tel khawh caah lawmhnak tampi ka ngei ti kha chim ka duh. Kanmah keimah hi Kalaymyo in a rami ka si. Kalaymyo rami ka si le atu ka umnak mi hi cu Mami district Dapchua camp ah kan um. Tiki a hmasa kei ka ṭuan mi cu ralzam ngakchia pawl hna ca ka chim hna. Mah ka rianṭuan hna si mu mah khan chim ka duh. Siseh siseh kan i lawm. Ka nau bawi ṭha cung zong khan nangmah te khan vun i maih set la te. Nan rianṭuannak te le cun nan camp minung pazat nan si, khoika camp nan si ti te zong khan nangmah tein vun i chim law. Oh, si si si. No kan theih ko chim ko. Nan theih ko te. Ah. Si keimah hi Hmunlipi khua ka ka khua Hmunlipi si. Hmunlipi in Bualpi ah ralzaam in a ra vemi ka si. Kannih hi Bualpi camp ah hin inn 12 inn 13 hrawng khua sa i a ummi kan si. Kannih ah hin zeitin kan cawlcangh ning ngakchia kan i zohkhenh ning hi atu vai kanmah tein vai cawnpiak le vai chimhhrin hi cu kan um tuk lem lo. Asinatein cu sing te tu hi kanmah ralzaam chung cu sin hi a vang kan tuahpiak le cu sin te he um ve kan fale te kainak caah Kanmah pawl hi cu zei ka tuah khawh ngai khi kan nei lo nain hitihin ramdang lei ummi u le nau nu le pa hna nih bawmchannak thawngin le Mizoram hmunkip kakip i ummi bawmchannak thawngin khua sa i kanmah nih a karlak ah hika ah kanmah Bualpi khua mi hna nih dawtnak le zaangfahnak in lo tlak lo tuah te hna kha kan sanh ve lo te hna ta khan a tuahmi kan si. Minung ah hin minung sawm a minung in minung 40 es minung 40 50 kar hrawng kan si. Kawlpi khui ralzaam mi hi. Cu te cu ka van chim duh ve mi si. Siseh siseh kan i lawm. Ah lu u ye kha ti chia te nan rak chim lo maw khep kha cu nan theih ko. Ah ufung kha zangfah te nang te kha vun vun i mei set pe law zangfahnak te na min te le cun nan kemh. Pu Fung hi cu Pu Fung hi cu kanmah team si rua ka ti. A si ma. Ah vei lo khat ah Vai kha Pu Tial Hnin kha a chuak ṭhan Pu Tial Hnin kha chuak ṭhan te. A lai tlau i si rua. Oh, sorry si ka van cawh dih sual ma ti si ah khan cun a dang hen rak kai rih rua lo ten kai ting kan vei te hna le. Siseh kan i lawm. Eh, tuzan he a ṭhu ding kha pariat hrawnghrang nan si rua e. An, an a rak kai vial kha mah cu lawng cu si Pu Ṭial Hnin kha a chuak ṭhan a chuak ṭhan ti si lo a line kha a tlai si rua. A rak lun kan vun invite ṭhan te lai e. Ka hen tuzan a kan host ding cu Pu Tluang si lai Pu Tluang nih nang nih a ṭha na timi question hal awk ṭhami le bia ruah awk tiah na ruahmi tete zong kha vun ruah nih ka vun sawm le Pu Kep zong kha karlak ah a vun um e Pu Fung zong nangmah nih khan caan kha vun i zoh te ko. Siseh, tuzan tuzing caan ṭha kan hmuh ṭhan caah Pathian cungah lawmhnak bia kan chim. He tuzan ah kan ṭhutpimi Chin Organization Mizoram ka theih bal lomi ti kei ka cah cun kan thei bal hna lo. Eh, tuzan ah mi tampi zong nih an in thei hna lai lo. Mah ca cun tuzan ah an theimi hna tampi zong an um fawn lai. Cucaah cun nan rianṭuannak khe Mizoram ah zei bantuk Mizoram ti a si ca khin Mizo atu nai ah city sawm camp 51 chung rianṭuanmi kan si na ti maw? Mah khakha nanmah nih mah cu camp cu nan ser Ausia peng kha biahalnak kan vun lut colh lai ti. Cun bia kan hal hna tikah khan host ka si ca khan a piat tuk zong kan hal hna caan um lai cun ka khen lo zong um lai e nanmah tu nih he chim awk ah ṭha he chim awk ah ṭha lo nan timi kha run ka thleidan piak teo law ti kha mipi nih i fian awk ah khan a vei vun nawl kan duh sia peng kha nangmah kha director in na vun kan ṭuan piak lio si caah rian hrang ti te ko si law na na van i khinh e kan i lawm ti kha hmasa bik ka van chim ka duh e sawm camp 51 a um na ti camp 51 he district Mizoram chung vialte khe ma si maw khoika khoika dah a si ti khe a tawifiannak na kan chim kho hnga ma pakhatnak ma cun 51 chungah khin atu khan pasarih hrawng kan kal na ti rua ka ti palh maw mah kha khan nan kal ciami kha ta zeidah nan va tuah mah cucu nan tuahnak phaisa or thilri nan herhmi cu khuazei in dah nan hmuh cun atu ah khin mah cu nan tuah khawhnak ding ah cun mipi nih bawmhnak in pe duh hna sehla khuazei in dah an in pek hna lai ti kha tam nawn in keimah nih pakhat tete kan van hal ah khan cu caan a dih tuk lai ca khan ti pahnih pathum khan bia kan hal hna e nan duh si cun boyfriend la ca te zong khan bia hal kha rak i ṭial ve te sawh law keimah nih khi tampi voi khat voi khat ka hal ahcun caan dih tuk lai ca khan mah pathum pun pathum te cu siapeng lawan kan chimnak lai upatnak kan van sawm. Atu bantukin caan nan kan pek i na vun ka hal caah lawmhnak tampi ka nei ti kha vun chim ka duh. Kan rak diam hnawhmi zong hi Mizoram i ral a zammi hna nih kan cawlcangh ning le kan har ning le cun bawmh kan herh ning kha mipi nih kan theihpi ve ti kha a bik in kan focus mi si. Atu bantukin NA team nih nan kan cohlan i caan nan kan pek i ca kan i lawm cun mipi zong nan vun hramthawk in a dongh tiang rak kan ngaihpi u ti kha Jesuh Khrih min kan in nawl hna. A voikhatnak mekhun a pakhatnak nan kan halmi ah khan Mizoram hi district 11 in ṭhenmi si. Cu district 11 in ṭhenmi chungah cun district paruk ah hin camp a um. District paruk ah hin camp a um i Aizawl ah hin camp pali a um. Cun Mamit district hin camp pahnih a um. Cun Lunglei district ah hin camp pariat a um. Cun uh, Lawngtlai district ah hin camp pahlei sarih a um. Cun Hnahthial district ah hin camp paruk a um i Saiha district ah camp pahlei li a um. Cucu cu a zapi te camp pahlei khat a um. Hihi kanmah Chin organization nih kan phak khawh tawk, kan theih khawh tawk si. Uh, kan chim mi pin lei ah camp a dang zong hi um kho men nain kan theih khawh tawk cu mah vial kha si. Kum khat chung kan study i mah kha vial kha uh, kan theih khawh tawk si ti kha hika zawn ah hin von chim ka duh. Cu camp vialte chungah cun a milu in thong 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 hlei khat le 285 hi member in an um i cu chungah cun sianginn anmah tein an i sakmi sianginn hi 25 si. Sianginn hi anmah te an i sermi anmah te ku thu ku thak an ti lai cu. Anmah tein phaisa an thawh i anmah tein siama lahkhah an i pek i tikhan a kalmi an um. Cun a cheukhat cu CEBC Khrihfabu nih lahkhah pek piak hna sianginn tete zong kha pahnih thum cun um ti kha hika zawn ah hin von chim ka duh. Cu chungah cun ca a chimtu hi 103 113 an si. Cun cu chungah hin siangngakchia hi 1219 mah siangngakchia a kai cuahmah mi an si ti kha a pakhatnak biahalnak ah khan von phit von von chim ka duh i cun a pahnihnak ah von chim ka duhmi cu hi camp vialte hi kanmah Chin organization nih kan tuahpiakmi hna a si lo. Kan tuahpiakmi hna a si lo. Zeiruang kan ti sin kannih cu ralzaam kan si ve caah kan tuahpiakmi hna a si lo i a cheukhat cu anmah tein kuthu kutha in an i tuah. A cheukhat cu khua nih an rak tuahpiak hna. Tikhan an kal. Asinain zeiruang ah dah Chin organization hi a dir a herh ti si ahcun community nih hin an zoh cawk hna lo. Cun Khrihfabu dangdang zawn hin he tiah mah le ti khawh tawk in an rak an rak zoh cio ko hna nain te khan zoh khawh lomi a kiken kha thil tampi um caah khan ah hihi pakhat le pakhat i thangchiat si loin uting nau vang tein a rak herh tukmi tete kha zeitindah kan bawmh khawh hna lai ti kha kan i tinhmi si caah Chin Organization nih a dirmi si ti kha vun chim ka duh. Hi camp 51 hi kan pehtlaih dih hna i kan va a len a len zong in kan va len khawhmi hna an um. Tu tiang kan len khawh rih lomi hna zong an um. Cu vialte chungah khoika camp khi dah a harsa bik i khoika camp khi dah bawmh a herh bik i khoika camp khi dah bawmhnak a tingco lo deuh timi kha kan zoh. Kan zoh i mah dih hnu ah khan Khrihfabu kip kha thawng kan thanh. I kan thanh khawh lomi zong an um rih. Khrihfabu kip kha thawng kan thanh i kan thanhmi chungah CCC Khrihfabu Indianapolis USA ummi CCC Khrihfabu nih khan atu hi dapchuak Solomon te camp khi kum khat chung sianginn kainak an bawmh hna. Cun eidin ti bantuk tete zong kha mah nih khan bawmh hna ti kha hika zawn ah hin von chim ka duh. Cun Japan i ummi Khrihfabu Chin Chin Church of Japan i ummi Tucu Khrihfabu nih khan dapchuak ummi Khrihfabu, oh, sorry, Ngalchawm Khrihfabu kha an bawmh hna. Kum khat chung sianginn kainak an bawmh hna. Cucu cu zei ruang ah dah kan hal hna ti si ahcun sianginn kha anmah tein phaisa an thawh i cun anmah tein sayama kha an i hlan i anmah tein ca an i chim. An i chim tikah kum khat an kal i an an ti kho ti lo. Ruang ti si ahcun phaisa thawh a har, rianṭuan awk nih um lo tikah anmah tein an i ti kho ti lo caah an si an khan ngol. An ngol tikah an fale vialte kha vaivuan dih si cang. Cucaah cun a kan ngaih a chia tuk ve. Cu tikah Khrihfabu kan hal hna i Khrihfabu nih lunglawm tein an siamah kha an siamah te kha lahkhah an pekpiak hna kum khat chung tete khan sian an kal ti kha hika zawn ah vun chim ka duh i hmai kum lei tu cu Pathian nih theihmi si. Atu dih hin Khrihfabu kip zong kha ca kan rak ṭial ti lai i thawng kan in thanh hna lai zaangfahnak tein kut kutput te he ca kan in ṭial tik hna ah rak kan bawm te u ti kha van chim ta ka duhmi a si. Rak kan lenh tak hrim hlah u ti kha van chim ka duhmi a si. Kan fale an har taktak ti kha ka zawn van chim ka duh. Cun a dang Cyrus Khrihfabu USA ummi Khrihfabu nih khan dollar tlawmpal te kha an kan bawmh i cu bawmhnak in cun ni awtlang i ummi sianginn khi kan kan kum khat chung kan van kalpiak mi hna si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duhmi si. Cun a dangdang CBC sorry si ko CBC Khrihfabu nubu zong kha an rak ra i anmah kuhdai bakin ngalcawm kemh an kan zulh i CDM a tuahmi hna kha laksawng anmah kutai mak laksawng an kan pek piak hna kan i lawm taktak ma bantuk zong kha sunglawi tuk mi si sunglawi tuk mi si cun Chin Christian Council in Australia timi kha an GS kha Aizawl ah a rat lio ah bia ṭha tein kan ruah i kanmah rupi tingkhat an kan bawmh i cu ahcun dapchuak le cun ngalcawm kha an har tuk caah facang le cun Christmas Christmas boruak lio a si caah khan a kih tuk caah khan khi zei kan ti lai blanket cun pe te bantuk pawl chiti te bantuk pawl kha cu CCC Australia bawmhnak in khan kan pek hna ti te kha van chim ka duh. Cu dih cun Hani Khuaitizu timi kan naunu nih khan fund a raise fund a raise i amah nih khan bualpi le cun Cerhlun le cun Hniarchip le ti bantuk pawl kha hika zawn ah hin bawmh ka duh ko hna a ti i data ṭha tein kan lak i an camp ah kan va kal i data ṭha tein kan lak cun an sining kan va kan kan va lehla dih hna tikah aa bawmh an herh bak ko ti kha kan theih tikah khan amah he cun kan vun i ruah i mah kha khan ka bawmh hna lai a ti i fund a reimi tein khan facang chiti cun pe ti bantuk blanket ti bantuk pawl kha kan va bawmh khawhmi hna si. Oma ti khan kannih cu kan rianṭuan ning si. Chin organization a rianṭuan ning cu kan Chin voi hra bangin khan camp camp min in an chimmi paoh kha camp min kan kalter i hi a hi Chin organization nih mah hi hi rak bawm hna a timi Khrihfabu nih khan an kan pekmi paoh kha hi hi Mizoram chung i ralzam camp chung i bawmh a herhmi kha tikhan kan kalpi ning si ti kha hika zawn ah hin von chim ka duh. Hi nu pin lei zongah Chin Organization Mizoram tiah Facebook page a um. Kha kha zawn ah khan kan rianṭuan ning vialte maka zawn camp ahcun maka Khrihfabu nih bawmh timi vialte kha a lang dih. Kan cawlcangh ning vialte a lang dih. Camp leader nih an chimmi vialte zong a lang dih. Kha kha zawn ah khan kha kha zawn ah khan pehtlaih khawh peng kan si ti kha hika zawn he von chim ka duh. Pumpak zong in atu hani khuaitu zu nih tuah bantuk zong in khan pumpak zong bawmh khawh kan si. Cun a bik in von chim ka duhmi cu an inn le an lo hi atu i Laitlang kan rak um lio i lo thlam kan rak ngeihmi nak hmanh in khin a zual a zual deuhmi camp an si hna. A ruang cu temporary in sakmi lawng te an si. Kha pawl vialte kha kum khat a khat i thlen a hau. Kha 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 community nih thlen piak um ti lo. Cucaah cun mah tein i thlen a si i muka pakhat te hmanh khi a biapi tuk. Cu muka pakhat te cu Indian zasari zariat men te khi a si ko. Cu muka pakhat te mipi na thawhmi kha mi private pakhat nih muka pakhat na thawhmi kha chungkhar pakhat nih lum tein ruah sual lo tein ruah tang ruah ruah tang te ah mu lung le lung kan ti lai cu a um zan ah hnangam te it kho mi dirhmun si. Cucaah cun dollar zei kan ti le India phaisa zariat zakua cu dollar cun fangkhat hmanh a tling lomi khi si. Kha kha fangkhat hmanh a tling lomi hmanh nih khan zeitluk sorry fangkhat dollar fangkhat si. Dollar fangkhat dollar fangkhat nih khan dollar fangkhat tling lo sorry mah hmanh nih khan zeitluk in dah mi mi a lumter mi hna a ngamter. Cucaah cun zei kan ti le kan um sawsawh ding si lo ti kha hika zawn vun chim ka duh. Zei paoh hi bawmh caan a um, a caan te a um. Atu i bawmh kan herh kan bawmhmi hna vialte hi degree lami dam deuh an si hna, zung rian ṭuanmi ti bantuk hna an si hna, bawmh a herhmi an si theng hna lo. Asinain tiin thil kalpi mi a si ruangah kan bawmhmi hna si. Mah zong kha zei kan ti le anmah nih cun an kan bawmh tiin khan an i ngaihchiat ngai kho men, asinain tiin an herh lio si caah an hmai an langhter lo i an lawmhnak te tu kha an i langhter i Khi hmanh khi zei kan ti le ngaihchia ngai si cang ti kha hika zawn ah vun chim ka duh. Cu chung lak i zei thei lo kan rak um len mi kha ṭha lo taktak mi si ti kha hika zawn vun chim ka duh. A ruang cu kum khat kan kal cang caah chim le chimrel a cu cang ko tiah kan zumh caah NA team kha zei kan ti hnga caan rak kan pe ko ti kan nawl hna i an kan pek i kan au mi si ti kha hika zawn ah vun chim ka duh. Ka vun nolh ṭhan rih lai. Hi dih hin Khrihfabu kip kha thawng kan in thanh hna lai i kan lawng an kan kirter bak hlah timi kha ka zawn vun chim ka duh. Kha ka lawm rih ma vial kha sari sala biahalnak kha ka philh mi um sual sia cun rak ka chim ṭhan te la ti kha vun chim ka duh mi si kha ka lawm. Se se peng kan i lawm fiang ngai nan rian ṭuannak na van kan chim ka zawn te khan von na ka duh mi cu bawmhnak miphun bantuk a rianṭuannak kha a phun a tampi tikah khin aho he dah kan bawmh la khoika he dah kan tuah la ti kha mipi kha kan i kan i kan i laklawh ve tawn. Mah tikah khin hihi nan tuahmi he thin van in hal ahcun CB nih maw asiloah CC nih maw ta ko ning la ti. Khoika tal nih theihpimi nan si maw? An pehtlaihnak tah nan ngei maw? Cun CB lei, CC lei timi thleidannak bantuk kha tah a um maw? Hei ti bantuk kha chim awk a ṭha ma ṭha lo cun pahnihnak Mizoram chung ah ralzaam caah nan ti caah hin ramchung lei ah tah ralzaam an um ve ti maw? Atu Thantlang peng le hei ti bantuk Matupi kha kha peng Khikhe ralzaam an um ve ma tu 51 na timi hi Mizoram babak ah maw an camp he si maw Kawlram ta aa tel si maw ti te kha na van kan chim kho chih sawng hnga maw? Siseh, ka lawm. Pu Chairman, caan na ka pek ṭhan ca ka lawm. Si, camp 51 kha Mizoram chung i a ummi camp lawng te an si. Kannih hi ramleng lei kan pet kho lo. A ruang cu ramchung hika zawn Mizoram chung i ummi hi kan har taktak caah khan hika zawn chung ummi hi usa van i pe seh ti kha kan lung ummi si i cucaah cun hika zawn i Mizoram i ummi camp kha usa kan pekmi si pakhatnak kan chiahmi si ti kha hika zawn vun chim ka duh. A bikin kan fale sianginn a kaimi siangngakchia nih kum kum chuak te caan cawn cio khawh nakhnga ti kha a bik bak kan kan i kan i target mi si. Camp pakhat ah hin dollar thongkhat hrawnghrang nihin cun kum chuak khi dollar thongkhat nih a tam tuk sorry dollar zathum zali zanga makha kha kum chuak bak kan camp pakhat nih hin camp pakhat ca a za tuk mi khi si ko ti kha van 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 chim chih ka duh i kan rianṭuan ning cu matikhan si Mizoram hi usa kan pek mi si. Cun a pahnihnak mekhun ah khan van kiar si law kan board member hi CC in minung pasarih an si. MP lawng te an si tu kan board member pawl kha mu MP lawng te an si. Hakha an Pu Ṭial Ling, Thantlang an Dawn Ni Sui Lian, cun Mindat in Dr. Nai Tam Hmung ti bantuk pawl kha cun Matupi in MP Lal Min Thang ti bantuk pawl kha MP lawng te kha an si. Cucaah cun kannih kan i ruahnak ah khan cun CC i O2 in CC Chinland Council nih theihpimi bak si ti kha kan i hmaithlakmi a si i tuan zong kha a luanciami thla thum ah khan Pu Ṭial Ling zong he kha a mi hi Chinland Council ah ṭha tein ṭiawun tein ca ṭial i ṭiawun tein zei kan ti lai ṭha tein theihhngalhnak hi lak ah a ṭha i cun ṭiawun tein ṭial zong a ṭha ti kha kan i ruahmi si. E asinain tein khan ya verbal in tikhin theihciami O2 in pei nanmah cu theihciami nan si ko cu ti khan a ka ti. A ṭha ko. E, a hnu ah ca zong cu ṭha tein rak ṭial te u law kan te khan kanmah mi lawng te kan si ko ca khan O2 in theihciami a ke le kan ti le sayo satan in theih nan duh theng theng register theng nan duh si ahcun kan rak tuah te lai. Sinain tein O2 in theihciami nan si ko ti khan a ka ti. E kanmah zong hi culawng si loin Mizoram hrimhrim in register kha kan i zuam cuahmah lio si. Mizoram ah Chin Organization of Mizoram timi kha Mizoram pi nih theihpimi register tuah ding in kan i zuam cuahmah lio si i cucaah cun ka kha kha Chinland Council he van tuah khan cun hanta um sual hnga ma timi te kha kan phan pah caah khan hiti theihhngalhnak sawsawh lawng khan kan tuahmi si i a ca tu khan cun kan ngei rih lo asinain te khan fawite ding khi si ko ti kha hika zawn a vun chim ka duh. Cun kan i hmaithlak bikmi cu CC, CC he CB he kan mipi hna a harsami vialte hna nih ruang tein Chin organization kan si caah ruang tein kal dih usih. a rak har tukmi kha CBC zong ah CC zong a har tukmi kha i bawm dih ko seh timi kha a huap ding in zoh usih ti kha duhmi si ruangah khan mah ti khan a kalmi si ti kha van chim ka duh. Thinlung te cun Chinland Council nih theihpimi si ti kha van chim ka duh. Mah vial khan vun si rih selaw a dang kha cu kan vun chim ṭhan te le kha tampi ka lawm. Ta kan i lawm. Rian nan ṭuannak thu lo ten mipi hmai ah fiang ten nan van kan chim khawh ca kan i lawm. Siseh kan kan van hmuhmi Bawi Ṭha Cung kha kan van kai ve lai e. Nang khoika khem a ummi dah na si? Ma cun tunai ah na van chim cang bang khan zei bantuk dah a tlaimi na si? Cawng sia maw maw zei bantuk phun in dah atu ah hruainak na tlaih lio na rianṭuan ning kha zeidah na na ṭuan lio mi si ti te kha mipi sin a fiang deuh in ti bia kan chim tikah khan zaangfah tein atu chan ah cun a piat chim kha a ṭha bik khi ve ve thuh ding nan thuh dingmi bia cu kan chim piak hlah cun nan kan chim dingmi bia kha cu fiang ten a piat ten na kan chim piak ko ti zong kha rai ṭha ten a bia chim ding in upatnak he bawi bawi ṭha cung kha kan van i sawm. Mm, si si si. Ah, kei hi atu ah treasurer i secretary kom lio se bulpi kanmah ralzaam a phuih i kan i thimnak ah hin secretary a ṭuan liomi ka si i vai kan leader hi amah Mizoram chung chuak a rak si caah khan Laiholh kha duhning a thiam lo caah amah aiawh in keimah kha ṭhumi ka si. I kannih hi cu zei bantuk tuah khawh ngaimi khi kan nei lo. Kanmah ralzaam chung i hiti harnak a tongmi le vei bawmchan a haumi hei ti bantuk tete ah khan kanmah kuiṭan te khati ai zohkhenh sawsawhmi lawng khi kan si. A ṭhutir sawsawhmi lawng khi kan si ko. Nanmah ramdang lei hei ti i na, na kan bawmchan lo han cun atu kan nih hna le bang cu inn le lo zong ṭha ṭhin kan nei ti lo. Tukum fur hna nih a bang kan den le bang cu kan nih hna le bang cu kan inn le lo umnak tlak ding zong in um ti lo i atu ah hin inn lo ruang ah hin nikum thli hna nih khan a kan rawk piak ruang ah inn lo i a ummi hi inn li inn nga mi inn hlang in ke mi um ko mi kha duh lo i mi inn hlang in khua a sami hna kan tampi cang tu ah hin inn ah hin kannih cu kan harsat cemnak hi si ko kanmah tein ai sak khomi le ai zohkhenh khomi kan um ve fawn lo tikah inn hi kan lungre thei cemmi si kannih cu. Ma cu te cu kan harsatnak a van ṭimpiak khomi si ve. Siseh kan i lawm. A dang zong ka van kal hlan ah mi inn hlang na van timi ah khan mi inn hlan cu mi inn nan hlan tikah phaisa in ma nan hlan maw zeiti phun in dah nan um zei ruang ah dah camp ahcun an um duh lo camp ah khan inn kha nanmah hruaitu hna nih zeiti phun in dah bawmhnak khe zeitin dah nan kalpi ning si tahchunhnak ah inn sak piak ṭhan awk buk tomh piak ṭhan awk hna an ṭha lo maw zei ruang dah inn an hlan inn an hlan mi cu phaisa man hlan eidin hmanh kan har na ti ca maw eidin le adang hmanh kan har na ti ca khan zei ca dah kha kan va hlan cun maka pakhat pahnihnak ah sianginn cu tah nan tuah ve maw siangngakchia pazat dah nan mah umnak khem ah hin an um ti zong kha van kan chimh ve ding in kan van i sawm ṭhan. Mm. Si. Khem ah an um duh lo si loin khem mi kan umnak anmah Bualpi khuatlang nih a rak kan sak piakmi kha temporary lawng a si tikah kum khat thli nih a vang kan den le kan inn kha ai rawk piak le ma kha kan i pehzulh kho ti lo kanmah nih anmah Bualpi khuatlang nih le kan i sak piak kho ti hna lo ti a si tikah umnak nei lo in takhan duh zong duh lo zongah mi inn hlang in tangka cawi in um kha a hau. Lo te hna kan tuah i ma kha ma thak zuar tikah kum dih tikah pek te ding in hei ti bantuk hna khan kan khuasak ning si. Khem i um duh lo kha si loin cun siang kai liomi hi kan fale te hi pahra hleinga hrawng an si i kanmah cu kannih hi cu kanmah tein siang kha a dirh khomi kan si lo tikah anmah Bualpi sianginn ah kan i hrawm. Bualpi sianginn ah khan kan kaiter ve hna. Kan fale te kha cutin kan khuasak ning si. Siseh kan i lawm. Cat tlawmpal deuh kan van hel ṭhan la. Zaangfah tein nan camera nan van on lo ah khan cun Solomon zong siseh cun ni tlang refugee ti zong kha siseh law biahal awk le biaruah awk khan nan lai ṭhat le ṭhat lo kha kan hngalh lo cah khan zaangfa te nan lai ṭhat ko khan cun nan camera te kha vin kan on piak sawh la tiah hika min zaangfa kan vun nawl hna. Eh ni a na na khua min chim ka pa sual cun ka ngaithiam law ni awh tlang ti ma si khakha Si. na min zong na van ṭial chih ve lo caah khan nangmah na umnak kong nangmah na min le zeidah atu na tlaih ma cun nan umnak camp ah zei minung zeizat dah nan zohkhenh hna zei bantuk dirhmun dah nan si ti te kha tawifiannak in na van kan chim ve nak lai upatnak kan vun in sawm. Ei, siapa. Kanmah Niotlang he Ratlan he kum thong hi kum 20 kum khat deng Ratlan hi za leng kan si. Kan si atu kan Niotlang ah kan ummi Ratlan pawl hi cu Hakha, Thantlang, Zotung, Matupi, Tidim miphun tling tein kan um ko. Naten nikum nikum hrawng ah cu Razua lei cu dai cangmi si i a kirmi an tam. A cheukhat zong cu hika an kir cangmi an um tikah cu Ratlan hi 50 le in riat kan um. Minung hi atu hi zanhnih zanhnih 65 kan um siapa. Se keimah hi ka min hi Zaluan ka si. Neo tlang ah refugee committee te tin kan i phuai ve. Kan i phuaimi chungah cu atu atu kum ah cu leader in ka ṭuan ve. Ṭuan ve mi si. Mah tin Neo tlang kan ummi raltlan pawl i kan tuahmi te hi cu um, mah tein thlacamnak thlacamnak tlang te hi kan sak i a hleice ah sutawng song te hi kan sak. Mah i ram le miphun ca thlacamnak kan tuah. Mah hi kanmah kan tuahmi pakhat si. Pahnihnak ah cu uh, Niotlang refugee school tiin kan dirh ve siapa. Sihmanhsehlaw kan fale te kan naule te hi ram ṭha tikah anmah caah harnak an an tong sual lai kan tin refugee school le thlacamnak hi a biapi bik in kan kan tuahmi te hi si. Mah Siseh kan mah i lawm tuk eh na van chimmi chungah ni aw tlang a ummi hna he atu tiang ah khuazei atu Chin Organization Mizoram team lawng nih hin man in bawmh hna maw hmundang hmundang hna bawmhnak tah um maw zeitindah bawmhnak eidin zeizong vialte nan hmuhnak he zeitindah khua nan sak ah khuazei nih nan in bawmh hna ti kha chim awk ṭha mi zat na van kan chim kho sawh maw? Eh, ka chim kho ko siapa. Atu nikum tiang cu hika i Adra timi NGO phuaisi le Adra le RC hna i a phuaisi tuktak nih matu facang pe te a kan bawmh tawn ko. Natin a thong na sat to nikum in cu bawmhnak he anmah i an rianṭuannak he dih dih ve cang um ti lo. Um ti lo i tu i sia peng te Chin Organization hi nikum in kanmah sinah a kan ton a kan ton tikah cun harnak pawl hi a kan chimh i kan hal dih ko natein kanmah kan duh bikmi bawmhnak hi cu refugee school kan dirmi hi ko thu ko tha tein kan dir le sia le te lawmman te lakha te pe zong he a simpi ti lo i mah hi atu sia peng te Chin Organization hi bawmhnak kan hal le anmah thawng in atu Sairakas Chin Baptist Church sinah hi bawmhnak kan hal piak. Mah in zong refugee school te hi atukum cu kan atu February thla cu kan dih cang lai. Atukum zong hi kan dirh ṭhan khawh. Atu hmai kum hmai kum tu hi cu kan dirh kho le dirh kho lo hi cu committee meeting kan tuah ṭhan lai i zeidik si te la siapa. Ai. Siseh kan i lawm. Mipi pawl nan von fiannak dingah bawmhnak he community pakhat khat phu pakhat khat nih an bawmh hna tikah kum khat maw kum hnih maw tiin a dong tawnmi kha pakhat nih an von i thlen tikah khan tuzaan ah a rak ṭhumi hna Chin Organization Mizoram zong nih atu refugee lei ah he tiah ṭan an lak lio si ti kha fiang ngai in a von kan chimh i cucaah cun anmah he pehtlaih in A kutsap nan duh ahcun anmah page Chin Organization Mizoram ah pehtlaih khawh an si. Cun hika hmun ah kan aumi hi Rungtlang au thawng nih a aumi hika hmun ah hin zan fate kan ṭhut kan a zan fate ka ti tikah zarhkhat a voi hnih kan ṭhut kan aumi hi ṭhut sawsawh le biaruah sawsawh le live sawsawh a si lo. Hakha CDF thazaang peknak caah suingun chawva mipi nih an thawhnak ding nan theih khawhnak ding le zeidah kan ram chung a cang ti nan theih khawhnak ding ca zaanghlei cawi in hika hmun ah kan rak langhnak si ca hin a zei ca theng ah a zei ca theng ah ti khawng sin tar le pek si loin hika hmun na pekmi paoh cu Hakha CDF dirkamhnak le anmah ca rian a ṭuanmi kuatmi phaisa pekmi kha a si ti kha van chim ka duh. Cu ahcun tuzan zongah Sang En Lian zung uk pa nih dollar 50 an van kan kuatmi kan hmu. Na cungah kan i lawm tuk ti kha update zong van tuah chih kan i kan i lawm tuk hringhran. Siseh law um, Solomon sinah kan van kal lai i Solomon kha tuan deuh ah khan cawng sia a dang kha nan mui nan i langh lo ah khan cun biahal ding te ka ka van i lak lo ngai ca khan ti zaangfah tein nan mui tete kha van i langh ta hmasa te ti kha van nawl chap kan duh ṭhan. Siseh saya Solomon khi atu hanang tuan deuh ah khan theihternak zong na van tuah cang nain a tawi tuk kan van i fiang deuh lo caah atu na umnak he khuazei ah dah si a chim awk a ṭha maw cun zeidah na ṭuan cawng sia hna na ṭuan si siangngakchia pa zeizat dah an um e khoika nih dah an in bawmh hna e mah hlan vialte mu atu Chin Organization Mizoram cu kum khat te lawng kan si ti caah khan kan nih he kum li chung kan kal cang caah hehe a hlan ah zei bantuk dirhmun in dah nan dir e atu ah an in bawmh hna tikah zei bantuk dirhmun dah nan phak zei bantuk in dah mipi nih dirpi nan hauh timi te kha nangmah nih a caan a zeimawzat la in a van kan chim van kan ruah ve ding in Saya Solomon kan upatnak kan van sawm. Aw atu kanmah hi Mizoram Mami State dapchuah kema kan um. Kan kan i kan umnak hi tiva pong a si. Ramlak ah si le zei ka ti lai a kit a kit ah cu khi a kit ah cu a kit tuk a lin ahcun a lin fawn ti khin saya ti u ti khi a hmiah lo kan umnak hi tiah khin ngakchia pawl ca khi a har ngai. Pakhat maw tikhin atu ca kan chimmi zong hi lakha kan ei lo tikhi ma zei ka ti lai nitak bak khin kan chimmi si le ma kan sia sia peng thong in kanmah hi CCC US le ummi nih khan thlakhat ah cong sia pahnih kan si le thlakhat ah pakhat a keimah hi thong li ka si tu upa upa deuh pakhat thong nga tikhin thlakhat ah thong kua atu US le ummi nih khan an kan kua. Mah te khan kan ei. A hlan lio kha cu atu hmasak na thong na san hnih na thong na san hnih na thong na sat tong lio ah kha cun atu kan umnak mi khua nih khan zei paoh tuah a ngah kan ti i tu kan umnak lei ah khin ei ei a nga mi paoh khi kan cin dih in mah khan kan cinmi kha kan zual le tikhin kan ei tikhin na thong na sali a ra phan cu mah khan anmah nih khan duh ti lo ralzam pawl nan si tiah khan rian zong nan ṭuan ti lai lo mah bak khan nan um lai kan ti cu kanmah caan kha a har ngai cu sihmanhsehlaw Pathian nih siapeng cungah rian a ṭuan le mah khan siangpeng nih khan Cong sia pahnih caah tikhin US lei bawmhnak a harmi tein kanmah kan cawlcang ni te kha a si ti kha chim ka duh ka lo. Siseh kan i lawm tuk hringhran hi bantukin kan miphun caah fimthiamnak sangsang a ngeimi hna nih khi dirhmun tein miphun ca rian an van ṭuanmi khi kei ca an van chim ka ruah tikah khin ka lungthin nih khin a celh tawn lo khi papi ka si nak khin atu zuat ah kan um ah kan mi cheukhat cu zuat ah kan um ah kan ṭhut hmun in kan i phaphei in zu kan mawn pah in uh, mi dang nih hi bantuk zaanghlei an cawimi kong ah biachia le holhchia ca kan comment mi le kan ṭialmi ka hmuh hrimhrim ah khin cun khi Pathian na thluachuah a kan pekmi zei kan rel lo zong kha a lo ti kha ka ruat ngai. Cu ahcun Khrihfa Khrihfa aa timi lawng te kan si dih fawn. Cucaah Laimi vialte Chinmi vialte nih na si khawhnak zawn te rak bawm law na si khawh lonak ahcun hnahnoktu cu rak si bak hlah usih. CB lei ah CC lei ah cu lei ah tinak in na miphun ca na ṭuan khawhnak cio te rak ṭuan law cucu zaanghlei cawi ṭi hna usih ti kha tuzan an bia he pehtlai in van sawm le van nawh ka duh. Cun um, saya saya Solomon kha uh, na nangmah nan camp khoika camp ah dah na um cucu camp cu minung zeizat hrawng dah nan si eidin tah zei bantuk in dah nan eidin atu zan a ṭhumi he uh, zaangfah te mipi pawl khoika zei ti an si kha kan i chawnh hmasa ve lo cah khan uh, kan i hal thuat sual zongah khan van kan theithiam ti kha van kan duh e a donghnak okay bia tam tuk tuzan sa kan i ruah khawh lo sual ah ti zaangfah te nangmah nih na umnak le eidin kha zei bantuk khi dah nan i zohkhenh zeitluk in dah nan harsatnak khi cun nan harsat buah mipi nih khin an phunzai ve maw? Aw mipi cu nanmah nan zohkhenhmi hna minung a za ralzaam pawl kha an zaam an an phunzai ve tawn maw zei bantuk thinlung in dah tuar innak an ngeih timi te kha na van kan chim kho hnga maw? Atu kan i kan ummi kan khem hi cu inn 23 kan si. 23 kan si le ngakchia hi an zate in 20 an si. Ngakchia hi 20 an si le atu hi atu miphun kan tam pah kan i khen hi Palewa lei si tikhin Mindat lei si Matupi lei si tikhin kanmah Hakha lei Hakha lei hi cu pathum inn thum lawng kan si lai. Tikhin mi khi kan cawk tikhi kan si zei ka ti lai kan ei mi hi cu keimah nih hi chan khat ramdang le mi ka hawi le hna khi ka chawn tawn hna le anmah nih khan thla hnih ah voi khat thla thum ah voi khat ti bantukin facang cawk ding chiti te hna pe te hna cawk ding te khin ruby in thong nga thong li te hna khin an kan kua tawn. Midang zong nih khin an tuah ve ke Palewa le mi zong nih khin anmah miphun Malaysia ramdang ah mi pawl kha an harnak in tikin chan khat ah thla khat ah thla khat ah si lo ah thla hnih ah voi khat ti bantuk hi cun anmah nih ramdang le mi pawl nih khin an kan bawm ve. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Bawmhnak nan vun pekmi a petu vialte zong hika hmun Rungtlang au nak hmun zong in kan miphun ca rian nan ṭuan ve caah khan lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti zong kha nan cungah lunglawmhnak hika hmun zong hin kan van chim ve. Ram chungah a Mizoram chungah a cawlcangmi retheih a tongmi kan hruaitu vialte nan cung zong kan i lawm ti kha van ka duh. Tuzaan ah cun update pakhat te sunglawi tukmi Rungtlang Hakha CDF dirkamhnak caah tiin kanmah Rungtlang ah Rungtlang ah si loin Hakha CDF ah EC upa zong a simi cun kanmah atu kan umnak ah hin keimah he Utah State Salt Lake City ah a ummi ka si. Cu ahcun company a kan ngeihpiakmi John Tluang Za Thang nih dollar 500 a vun kan rawnpiakmi kan hmuh lunglawm ten kan kut vun bengh piak hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Miphun caah ani he khoika hmun lei poah ah a ṭang i a si khawh tawk in a pemi a si. Pathian nih a company dermi zong thluachuah pe chin ko seh ti kha a cung lunglawmhnak vun chim cawk lo kan ngei. Cun hika hin nanmah Chin Organization Mizoram lei in tuzan ah hin biahal ka hrehmi nan um sual si ahcun anih na hreh ti zong kha vun ka bawm pah te u law. Cun zaangfah tein kan pukep kha annih lei kha tam nawn bia ka van kalpi cang hna caah kanmah lei ah kan pukep kha ka van hal ve lai i R R RT team kan pukep kha tuzan ah hi hi Chin Organization Mizoram timi pawl hna an rianṭuan ning kha na van theih dih e nangmah nih zei bantuk in dah thazaang pek na duh ve hna e cun nang khi ruahnak cheuh zong na duhmi hna te thazaang pek zong na duhmi hna an sungah siseh cun bia vang ka khat nih van hal awk na ngeih hna cun nangmah caan kan van in pek pe puke upatnak kha nangmah kan van in sawm. Siseh, caanṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Caan na vun ka pek ve caah kaa lawm. E, refugee kong he pehtlai hin vun chim ka duhmi te cu dothlennak hi NA support team kan si a hmaan. NA support team kan si. NA hi kan support bak mi cu an si ve i Hakha CDF hi kan support bak a si nain nikum kan tlun lio ah khan si dothlennak hi a zei paoh si ah Hakha CDF lawng hi a si lo. I zeitluk in dah an har, zeitluk in dah an fet timi hi ka zoh ta hrimhrim lai ka ti i ka hawile an tlun dih hnu ah khan kei hi thlakhat bak ka caam Mizoram ah. I refugee camp hi Lawngtlai lei cun Saiha ni tlang hi ka vun phan lo atu in chimmi hi. E Saiha cun Sangau lei Pangkhua lei hei ti bantuk cun Farkawn lei hei ti bantuk khi tampi ka zoh hna. E cu he pehtlai in Atu i an chimmi bak kha ka ngaihchia ngaimi si. Refugee an si, inn cu an pek hna. I inn chia tete cu an pek hna. A hmun le hma cu an pek ko hna Mizoram nih. Ṭha tein an pek ko hna. Asinain ei le din hnipuan hi an har bak i vuikhat vuihnih cu an pek ko hna lai. Nain minung khuasa an si ca hin nifate zing le zan rawl ei hau an zawt an fa zong ah sizung ah vun i piah ve a hau phaisa lo in i piah khawh si lo e an harsa hringhran keimah ka hmuh ning mu cun atu i a chim bantuk khan tan awk te hna an kawl cheukhat ka halmi hna cu mautuai te hna kha an khorh an zuar e zuar ti hlah u refugee nan si mautuai zong khorh ti hlah u tiah an ti hna i matikhan khua an sa i a thu a dirmi a si. Atu i chimmi lo kan tuah i lo tuah tihang dum tete kan tuah i makha kan zuar i kan i cawm a timi kha ka zumh ko tuah ti hlah u tiah a timi kha an kan ti tiah a timi kha ka zumh bakmi si. Yati cun ṭha tein tampi ka hal hna i ka zumhmi si. Cun naite ah kei hi mah bantuk kha kal pah ka duh ruangah tuan deuh ah ka tlung chung i ka hin refugee Aizawl camp hi aa hlat taktak Aizawl khuachung in e maka zong hi ka va zoh ve hna zeitindah an thut an dir timi hi ka va hmuh hna. E an harsa mah ti tu cu a chim awk um lo lo thlawh le zeihmanh an onh hna lo tikah refugee nan si i zeihmanh nan tuah kho lo tiah an ti tikah pawcawmnak hi cu a har bak. Atu ah an chim ngam lo i si Cawng saya lahkhah lawng kha a si naisai lo. Cawng saya lahkhah nak khan zingzan rawl ei awk hi an har ko. Lih chim lo te hi keimah ka hmuh ning ahcun an har bak zei in dah an i cawm cawm a um lomi cu an har lo awk ṭha lo rianṭuan awk le um lo zeihmanh tuah awk um lo tikah an har bak ko refugee hi timi hi chim ka duhmi si. I ram dothlennak ahhin refugee hi an i tel chih tiah keimah keimah ka kal ning si kei cu kei ka lungput mah bak si. Refugee hi kan ram dothlennak ahhin an i tel chih i bawmh an hau bak timi hi ka lungthin put i a ka kalpi ning zong si kei cu. E minung cu kan ruahnak le kan sining cio kha vaa khat lo i cheukhat nih cun a a hau lo tiah zong an ti men ko lai cheukhat nih cun a hau an ti men ko lai asinain keimah ka ruahnak te ka chimmi si keimah ka ruahnak te cun ram dothlennak le refugee hi aa khat bak in ka hmuh hna timi hi kei cu ka lungput se em cun ka kalpi ning zong si fawn cun thazaang ngai mi ngei deuh thazaang chuah kho deuh si ning law Hakha CDF zanga ka bawmh hna cun zeimaw zakhat 50 zakhat hi cu ka bawmh peng hna lai timi zong hi kei cu vai ka lungput si i mah balte cu Pathian nawl si ko seh. E Pathian nih damnak rianṭuan khawhnak tha le zaang a kan pek ahcun tampi khi ka thinlung ah khin an um. E cheukhat cu an zoh theng hna lai lo. Video tete zong he an chairman pawl atu i camp i an chairman pawl he video i bia ka halmi hna he tampi um. Asinain kei cu mah bantuk kha phawt ka duh lo ruangah tuah ka duh lo ruangah khin ka phone chungah cun a zapi tein um dih ko. An herhmi, an haimi te hna zong khi um dih. E khi bantuk khi si. E bawmh tlak taktak an si timi hi chim ka duhmi si. Atu lio ah hin Khrihfabu nih hei ti ko selaw Khrihfabu tampi nih Kawlram ah mission rian tampi a ṭuanmi an um lai ka zumhnak ah. I tulio kan chene kan dothlennak he pehtlai in ruah tikah hin kei cu Kawlram mi vai mission ṭuan hmanh khi a hau lo tiah ka ruahmi si. Hi tluk India ram le kan miphun hi tluk an harsat lio le an phet lio ahcun khi vialte khi ngawl dih i refugee lei ah hin mah hihi mission riantuan pakhat cu a si ve ko lo maw timi hi kei ka lungput si. I cucaah cun Khrihfabu zong nih kan ruah dingmi cu ei awk ngei lomi, din awk ngei lomi hi Khrihfabu nih kan zuan hnawh hna lo ah mi zei nih dah a zuan hnawh hna lai? Pathian nih zei ruang ah dah Khrihfabu zong hi a kan derpiak? Zei ruang ah dah Khrihfami zong hi kan si? Zei mi mi sifak, mi har, mi sifak kan bawmh hna lo ahcun cucu zeidah Khrihfa kan sinak khi a sullam khi a um hnga ma ti zong khi kei cu keimah le keimah hi a tampi khi comment ka tuah. I cucaah cun a zei khom paoh siah Khrihfabu zong atu zan i an chimmi hi a tampi a tlungmi nifa te a tlung kalmi an um. Hem kha va kal cio u law nan theih ko lai. Cucaah cun zei khom paoh siseh law hi tluk a harsa mi hna ei awk din awk thaithaw zanriah tlamtling te i a ngei lomi a thi cuahmah mi minung kan bawmh hna lo cun mi zeidah kan bawmh hna lai timi hi tuzan caan ah hin vun chim ka duhmi si. An rianṭuannak hi an fel le fel lo cu kha bang ngia khi cu kei ka va hlat lem lo e. Asinain ka kalpi mi cu refugee khi cu tampi ka zoh hna an harsatnak vialte khi ka theih dih hna ti kha vun chim ka duhmi si. E tampi ka lawm a sau tuk lai caah biahal awk tu cu kei cu ka ngei hna lo refugee in si refugee hi cu hal ahcun ei awk kan ngei lo an ti ngaihchia khi an si mah tu khi keimah tu khi ka ningzak deuh. Ei siseh kha tampi ka lawm hot. Siseh Pu Kep na van chimmi te pakhat te van hal chap kan duhmi cu nan hong tlung e nan hong tlung e hman nan hong thlak video nan hong zei nan rong kir e zuata nan phan nan thu dih nan thu dih ti ka kam phawt ahcun mi nih phun dang an rel lai tiah nan ruah khakha a thil a cangmi tampi um sanatein zeimawzat rianṭuannak he anmah nih an phawtmi nakin cu bantuk a tlungmi a hmu vemi midang nih nan kan share ah khan pei midang a cawnpiak hna cu zei ruang ah dah ma cu video cu na zeih fawn na lak fawn ko ahcun na kan thuh piak Kuzia phawt a dang zongah phawt na sian lo ti te kha zaangfah tein phawt awk ṭha lomi ma si ma te catawi fiang te man kan let ta lo. Si makha a caan caan na cun ka ruah tikah a mi hi ka phawt te men ko lai mi zapi hmuh in ti khi ka ruat ko asinain an rak hmuh ve sual lai an ningzak lai ti khi ka phang. E mah ruang ah cun kei ka duh lomi si e cun keimah zoh awk hin ka duh bik ko an harsatnak hi zeitik hmanh ah philh hlah ning ka dam chung hi cu timi khi mah ruang khin kei cu anmah an inn le an biakinn hei ti bantuk an sianginn hei ti bantuk cun anmah min rianṭuantu hei ti bantuk khi makhi khi keimah theih awk caah hin a biapi bik in kaa zaihmi an si. Asinain kan chim tikah mi nih an kan zumh lo cun cu ka video cu ka piah ngam hna. E mah tu khi ka vun chim khawhmi si sala ka lawm. Siseh, kan i lawm. Thawng fiang deuh le pakhat khat anmah minung khe mah minung kan zumh tawn hna lo ca khan hika hmun ah Pu Kep Hnin ti a Facebook cu ka thei ve lo a her si cu mei kan hal teo la ma an tuk tete sinah pumpak in an sining fiang deuh theih nan duh si ahcun mili an si maw zei bantuk dah an si ti khe ho paoh nih kanmah le kan thim cio catan in bia khe porh deuh tawn le chim deuh tawn kha um sual tawn ca khan kha kan in zumh lo sual ahcun rak hlat khawh le rak leng khawh le bia ruah khawh zong a si ve ti kha kan van nolh ka duh kan i lawm. Siseh law hika hin okay nan min nan min chim ka van thiam deuh rua lo. Za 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 te kha nangmah kha minung pahnih nan si ca khan aho kha van auh ding kha kan thiam hna lo ca nan pahnih min ah khan za za van si seh law pakhat deuh kha bia na chim ve rih lo ca khan nangmah nih khan tuzan ah nang zei bantuk hruaitu dah na si ve rianṭuantu na si maw mipi sinah biachim biacah na kan duhmi um ve maw ti te kha biachim ding ah kan von in sawm ve. Hello siapa. Na kan kan kanmah kanmah ma chan ngan pe sia. Si nama o. Oh. Si kan ni he atu kan kan hoi kan hoi pa refugee school chong pa zong ra i chong pa nih chim duhmi te kha chimnak chan ka pek hmasa ta le mu siapa. အာအခုလိုစကားပြောခွင့်ပေးတဲ့အတွက်အရန်ပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်။အာကျွန်တော်တို့ကဒီမှာနိုင်ငံရေးအခြေအနေကြောင့်အဲပထမဦးဆုံးကျွန်တော်ကချင်းလူမျိုးဆိုတော့ဗမာလိုပဲနည်းနည်းပြောလိုက်မယ်။ကျွန်တော်ကအာကျောင်းဆရာနိုင်ငံရေးကောင်းတဲ့အချိန်မှာမလတာပြအဖြစ်မတပီမြို့နယ်မှာတာဝန်ထမ်းဆောင်နေပါတယ်။ဒီဖက်စပယ်ရှောင်တဲ့အချိန်မှာလည်းကျွန်တော်တို့ကကလေးဒီပညာရေးအဓိကကျွန်တော်တို့ရဲ့ရွေးချက်ကကလေးဒီပညာရေးမဆုံးရှုံးအောင်ပညာသင်ခွင့်မဆုံးရှုံးအောင်ဆိုပြီးမှကျွန်တော်တို့ကအဓိကရည်ရွယ်ပြီးမှစပယ်ရှောင်တဲ့နေရာတိုင်းမှာရှိတဲ့ကလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့က volunteer အနေနဲ့ဘာမှမျှော်လင့်ချက်မရှိဘဲနဲ့ဗာလဲမိဘတွေစီရဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုမျိုးကြောင်းဖွင့်ထားတာဖြစ်ပါတယ်အဓိကကြတော့ကလေးတွေအပြင်မှာမလေလွတ်အောင်ပြီးရင်တော့တချို့ကလေးတွေကြတော့ဗာလဲကြောင်းမတက်နိုင်တဲ့ကလေးတွေရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ကငင်းညာတော့အဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကအဓိကသူတို့ပညာရေးအာရရှိနိုင်အောင်သူတို့စာသင်ခွင့်ရရှိနိုင်အောင်ဆိုပြီးမှကျွန်တော်တို့အဓိကအာရောက်တဲ့နေရာတိုင်းမှာကျောင်းဖွင့်ပြီးမှပညာသင်ကြားလျက်ရှိပါတယ်အခုက New York Special စခန်းမှာကျွန်တော်တို့ကအာကျောင်းဖွင့်ပြီးမှအဲ့ဒီမှာစုစုပေါင်းအခုကပတ် KG ရနဲ့ခုနှစ်တန်းအထိကျောင်းသား44ဦးကိုသင်ကြားနေပါတယ်ဆရာဆရာမ9ယောက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကအာကျွန်တော်တယောက်တည်းပဲကျောင်းဆရာ CDM အနေနဲ့ပါဝင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဦးစီးဦးဆောင်ပြီးမှကျန်တဲ့သူတွေကတော့ volunteer အနေနဲ့ပါဝင်ကြတဲ့သူတွေဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အားပြောမယ်ဆိုရင်တော့အခက်အခဲတွေအများကြီးရှိတယ်ကလေးတွေရဲ့အာစာရေးကရိယာအစပြီးရင်တော့ကျောင်းအဆောက်အုံကအစပြီးရင်တော့ဗာလဲဆရာဆရာမတွေရဲ့အာလစာပြောမှာပေါ့လက်ဖက်ရည်ဖိုးတချို့ဒီအတွက်ကျွန်တော်တို့ volunteer ဆိုပေမဲ့အာအဲ့လိုမျိုးအခက်အခဲတွေအများကြီးကြုံခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့အခုချိန်ထိအာအဖက်ဖက်နဲ့အာဆရာတို့ဖက်လည်းကူညီမှုတွေအများကြီးရခဲ့ပြီးမှကျွန်တော်တို့အခုချိန်ထိကောင်းကောင်းပညာသင်ကြားနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဆရာတို့ပေါ်မှာရောကျွန်တော်တို့ကိုလမ်းဖွင့်ပေးတဲ့ဘုရားသခင်ပေါ်မှာရောထူပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်အာကူညီပေးခဲ့တဲ့အာအရင်ချိန်တော့အာကူညီပေးခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းအရမ်းပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်လာလာတဲ့နေ့များစွာမှာလည်းအာဆရာတို့ဖက်နဲ့တတ်နိုင်သလောက်အာထပ်ပြီးကူညီပေးဖို့ရတဲ့အနုညွတ်တောင်းပန်ချင်ပါတယ်တောင်းဆိုချင်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် Se mah he kanmah cawng upa nih shin ca bawmh a duhmi kha a kan chimpiakmi si. Kanmah Ratlan a dang pawl kong in cu bantuk si ve ko harsa cu kan i lo ti ko Mizoram ummi chung pawl cu atu bantukin keimah ummi kan um keimah he dong hlei hni kan um amah dik inn leng ah inn thlen in kan ummi zong he dong sawm li leng kan um ko kan dihlak hi tu hi dong 50 le dong riat kan um Siapa. Se atu cu lo tuah khomi ne lo kan tuah kan tuah zong ah tukum cu lo cu kan sian ti lo an te natein men tu phen nor chi i lo hmun ha le tuah ṭhan hmun phek chin tuk tak se ve ko harsa cu kan i lo ti cio hna ko se dika cu pinya yi cha hin nan patit kan te ma di in lo sikhua cu kan ma ma mi ba po in thong su po cha cu sikhua cu pamnak te cu kan harsa chih dih hna ko e kan duh ve ko timi kha bawmhnak kan har duhmi si ko e. Siseh kan i lawm um, tuzan he zeidah nan si zei rian dah nan ṭuan zei bantuk dah cang ti kha uh, kan voikhat theihnak si keimah zong he ka voikhat theihnak si kan in thei bel hna lo a refugee ca an um ti ca kan theih dang ruang ah khan atu bantuk Chin Organization Mizoram nih an dirpi hna nak le nan rianṭuan ning kha kan theih ve bal lo ca khan hmailei zong ah Pathian nih uh, theihnak le fiannak mipi zong a kan pek lai atu nak khan thazaang kan chuah lai cun uh, hika Pu Fung Pu Fung Hmung timi hi nan hmuh lai RT team he zaangfah te kan pa bik bantuk kan pa zong sia thazaang van chuah zungzal atu zan zong ah nanmah Chin Organization Mizoram nanmah team caah khan dollar zakhat a van kan hlut kan i lawm tuk tinak kan kut van bengh piak hna usih. Kan i lawm tuk hringhran upat tlak mi si. Khate khan midang zong nih tuzan ah hika ca bawmhnak pek nan van duh hna ahcun zel nan van rawn tikah khan Chin Organization Mizoram ti kha a ṭial har tuk ahcun COM caah ti bantuk khan zei zong khan van ṭial in van kuat khawh le thazaang van pek khawh an si. Sinain atu zan leng ah khan cun hmailei ah khan cun rungtlang kha bantuk kan tuah chia khan cun a ṭhat lai lo caah khan tuzan na ce caah cun rungtlang ca si ahcun zeihmanh ṭial hau lem lo. Anmah community ca nan tuah duh ahcun Chin Organization Mizoram timi te kha run kan ṭial piak chih te kan cawh lonak ding ca ti zong kha phaisa bawmhnak a pe duhmi nan um si ahcun kan hun van nawl kan duh hna. Siseh law kan pu hmung kha kan pu fung kha a dang sia peng le kan van kal hlan ah ti caan zeimawzat kan van ngeih rih ko ca khan caan tawi tete nan van kan chim khawh ca khan caan sau nawn kan van hman khawh ko lai. Pu Fung kha atu zan ah he hna team he na theih bel mi hna an si maw? Silo na theih bel hna lo ahcun zei ruang ah dah thazaang na van pek hna hei ti bantuk nangmah nih na feeling te kha mipi sawmnak ca siseh cun anmah thapeknak biachim na duh zong ah siseh law van kan chim van kan ruah ve ding in Pu Fung upatnak he kan von in sawm. Siseh ka lawm patluang. I tuzan ah ka hin kan u kan nau ralzam zong a si i cun ralzam caah nunnak caan zeizong te pek in rian a ṭuanmi ka hin sia peng hruainak kan ti lai te. I nan zate pakhatnak bik upatnak kan in pek hna i ralzam mi hna caah zaanghlei cawi in nan caan nan pekmi vialte kan vun hmuh tik zong hin bikin upatnak zong hi a ngan khun i kan i lawm taktak ti kha Rungtlang au thawng an in siseh pumpak an vun chim ko vun duhmi si. Cu lawng si loin atu karlak tiah ka hin sia ṭial hin cun ka hin a rak lut ṭhan mi min awk rel awk ṭha lomi tete pawl an rak join cio i kan aw cu an rak theih ko lai tiah ka ruah. I tuzan ah kanmah nih luhnak Zoom le Zoom luhnak ID le passcode kan in pek hna i a luh ning kan in chimh len hna leng hna khan cun bawmh awk kan in thiam ve ti hna lo. A luh ning kan chim dih i nan rak lut kho nan nan line ruangah a si deuh lai ti kha ruahnak kan ngei i cu ruang kan lung a ṭha bak lo. Sihmanhsehlaw hmailei tu ah caan um ṭhan te lai timi kha vun chim chih ka duh. I ka hin pa tluang i vun halmi ka hin kan host nih vun halmi ah khan leh ding tampi um lo na ten keimah ka lung i ummi te pakhat vun tanh ka duhmi cu um ခုနအာဗမာလိုပြောတဲ့ညီကိုကဟာခါလိုတော့နားလည်တယ်မလား Okay နားမလည်ရင်လည်းဗမာလိုနည်းနည်းတစ်ခုလောက်ကျွန်တော်ပြန်မေးမယ်နော်အခုကတော့မဟုတ်သေးဘူးခဏကြာမှပြန်မေးမယ် ဟုတ်ကဲ့ အေး ralzam timi hi kannih Laimi Chinmi caah cun khuaruahhar ngai khi si. Zei ruangah ti si ahcun kum 2021 ah kan tonmi ralzam hi a fak bik i Laimi Chinmi nih kan tonmi si caah hin a tam u deuh caah cun khuaruahhar ngai khi si. Khiti ka vun chim tikah phundang ruat lo in te i kannih kan rak theihmi Karen, Kachin miphun, Shan miphun caah cun anih cu a rak sau tuk cang. I tuzan ah ka chim duhmi point taktak cu kannih Laimi nih hi bantukin lakhruak pi in ruah lo pi in kan ton tikah hin a inn dan zia zong hi a har khun i a tuar zia zong hi a har khun rua ti ka ruah. A ruang cu kanmah Chinram Lairam ah biatak tein hi bantuk harnak hi kan tong bal lo kan ti ka palh lem lai lo. Tikah zeitin in dah kan i domhtlaih lai, zeitin dah kan i bawmchan lai timi kan kai kan chim cun Khrihfa kan ti ko na tein pakhat le pakhat a bawmhchia zong kan i thiam bak lo tuzan ah. Cun tuzan hi hika a ṭhumi nan mah hi hmunkhat te a ṭhumi nan u nan nau hna zong nih hin a bawmh zia hi nan herh ning le nan duh ning in kan in bawm kho lem hna lai lo. I cucaah Laimi, Chinmi, ralzam a simi hna tuzan zong hin a kan zohmi nan rak um lai. Kan lung chung ahcun nan um bak a bikin ramleng i a phanmi a bikin US ram i a phanmi nan unau nan miphun hawi nih hin kan lung chung cu a caam bak. Cu zei ruangah ti si ahcun tuan deuh i ka bia vun chim ṭhan ahcun kan nih Chinmi Laimi ca hi hi ralzam hmunhma hi bantuk in tuarmi a har bakmi khi si. Zeihmanh timhtuahnak zong kan ngei lo, kan ton balmi zong um lo tikah pakhat le pakhat kan i bochannak, kan i bawmchannak zong hi duh ning in a tlamtling lem lai lo. I ka bia sau lai caah cucaah kan lung chungah nan um bak kan nih ram thumnak kan um kan tina tein bia i hmaimilh si loin kanmah zong caan caan te ah dothlennak caah siseh ralzam caah siseh Khrihfabu in siseh pumpak in siseh kut hi kanmah le si khawh tawk cio cun ramleng ummi zong hin samh cio si. Sihmanhsehlaw cucu zei in dah a rat khawh ti si ahcun kanmah zong innchungkhar khar he khuasami in kan si ve tikah Pathian a ṭha i US ram kan phak khawhnak thawngin cucu zei ruangah si ti cun US tangka thlen le India tangka thlen le Kawlram tangka thlen hi van lei vawlei bak an adan ruangah hin kan miphun kan hawi hna sinah hin kut kan sam khawhnak cu a ruang cu si ko rua timi te kha karlak ah vun tenh ka vun duhmi si. Cun a bik in ka hin sia peng zong nih fak deuh in vun kan ruah piak lo ti kan duhmi cu kan nih Rungtlang au thawng cu tuan deuh i kan nau le kai host nih an chim cang bantukin tuzan ah meeting tuah i biachah i kan bawmh lai ti khi si loin kanmah media hmangin kan mipi hna nih hi kan miphun kan hawi hna zeitluk in dah an harsat, zeitluk in dah an retheih, zeitluk in dah hnabei dong in an um timi tu khi mipi nih theihnak dingah kan aumi tlang aunak phu khi si tikah tuzan ah nan ruah ning zong in a si lem lai lo. Sihmanhsehlaw a vui khatnak a si caah hmailei tu ah Bawipa nih caan kan serpiak ṭhan selaw mi lungthin ah a pemh cang si ahcun nanmah zong he kanmah zong he form kan i chawn ṭhan hna lai i cuticun ka hin tlang aunak zong tu hnu zong ah kan tuah khawh ko lai ti kha zumhnak kan ngei i i ka bia sau lai caah biahalnak lei tu vun kal selaw chim ning cu tampi midang te zong vun um caah khan oh hello sia tial hnin lunglawm te kan in don obi era suin biahalnak sia peng ka tuah lana khan ka hin kuna ဗမာလိုပြောတဲ့ညီကိုပေါ့နော်ပထမမိတ်ဆက်ဥစ္စာကမပြည့်စုံမှုဖြစ်နေတယ်ခမရရဲ့နာမည်ဘယ်ဘယ်ဘယ်ရွာလဲလာတာလဲအခုလက်ရှိခမရဘာတာဝန်ထမ်းဆောင်တာလဲခမရမိသားစုနဲ့လားအာလူပြိုလားအာ single လား family နဲ့လားပေါ့နော်အဲ့ဒါလေတစ်ချက်ကိုအရင်ပြောပြီးမှပြီးမှ question တစ်ခုလာမယ်နော်ဟုတ်ပြီသွားလဲ ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အာကျွန်တော်နာမည်ကဦးပေါ်လူဖြစ်ပါတယ်မတူပီမြို့နေရဖြစ်ပါတယ်မတူပီမြို့ပေါ်ကတာဝန်ကျတာကတော့မလွတ်တမ်းပြအနေနဲ့အလာကစန်တာမှာတာဝန်ကျခဲ့ပါတယ်အခုအာညောတန်မီဇိုရမ်ညောတန်ရွာမှာစပေးချောင်းအနေနဲ့မိသားစုနဲ့သူနေပါတယ်ကျွန်တော်မှာကလေးနှစ်ယောက်ရှိပါတယ်အဖေအမေနဲ့ဒီမှာအတူတူစပေးရှောင်ပါတယ်ပြီးရင်တော့အခုလောလောဆယ်ဒီနေော်တန်စပေးရှောင်အဲစာတင်ကျောင်းမှာတာဝန်ခံကျောင်းအနေနဲ့တာဝန်ထမ်းဆောင်နေပါတယ်ပြီးရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီချင်းလဲဆိုရပညာရေးဝန်ကြီးဌာနဒီမီဇိုရမ်မှာသွေးဖက်အတွင်းရေးမှူးနဲ့လည်းတာဝန်ထမ်းဆောင်နေပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ဟုတ်ကဲ့အခုလိုမိတ်ဆက်အပြည့်ပြည့်စုံနဲ့ပြောပြတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကျွန်တော်ထပ်မေးချင်တာကမထင်မှတ်တဲ့မေးခွန်းလည်းဖြစ်နိုင်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါတေချာလေးစဉ်းစားပြီးမှဖြေပေးစေချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကအာဒီ organization အကြောင်းကိုတိတ်မသိတဲ့ခါကျတော့ organization ဒီ refugee နဲ့ပေါ့နော်အာပတ်သက်တဲ့တလွဲမေးခွန်းတွေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ကျွန်တော်မေးချင်တာကအခုကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးစလုပ်တာ၄နှစ်ပြည့်တော့မှာပေါ့နော်အာပြည့်ပြီအခုလာမယ့် February တရက်နေ့ဆိုတော့ပြည့်ပြီ၄နှစ်အဲ့ဒီ၄နှစ်မှာဒီတော်လှန်ရေးကြောင့်သူ့ရဲ့နောက်ဆက်တွဲတွေက refugee တွေစစ်ဘေးဒုက္ခတွေတွေဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီစစ်ဘေးဒုက္ခတွေရဲ့နောက်ဆက်တွဲမဖြစ်လာတာနေထိုင်မှုအစားအသောက်ပညာရေးကျန်းမာရေးအစပေါ့နော်အဲ့ဒါပြောစရာမလိုတော့အကုန်လုံးပါပြီးသွားပြီ မေချင်းမေချင်းတဲ့အာမေခွန်းကဒီတော်လှန်ရေးမှာဆရာအနေနဲ့ ဟုတ်ကဲ့ အနိုင်ရဖို့ကအဓိကလားပညာရေးကအဓိကလားကျန်းမာရေးကအဓိကလားဘယ်ဟာကိုခမရကအဓိကဖြစ်ပါတယ်လဲအဲ့ဒါတစ်ချက်လေးဖြေပေးဖို့လက်တရက်ခံပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်တယ်အာမိခကတော့အဲတော်တော်လေးကောင်းတဲ့မိခွင့်ဖြစ်ပါတယ်အခုကျွန်တော်ဒါမဲ့ဆရာတို့ထင်တယ်လို့ဖြစ်ချင်မှဖြစ်မှာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အာခံယူချက်နဲ့ဖြစ်မယ်ဆိုရင်တော့နံပါတ်1အခုကတော်လှန်ရေးအနိုင်ရဖို့ကနံပါတ်1ကျွန်တော်အနေနဲ့နံပါတ်1လို့ထင်ပါတယ်တော်လှန်ရေးအနိုင်ရပြီးကျွန်တော်တို့ကအာနိုင်ငံရေး policy ကောင်းကောင်းဆွဲပြီးမှ policy နဲ့တွားမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကျန်းမာရေးဖက်ရောပညာရေးဖက်ရောလူမှုရေးအတီးတီးဟာအာသူ့အလိုလိုနဲ့အဆင်ပြေသွားမယ်လို့ကျွန်တော်ကထင်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့အာ DVB debate debate မှာကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့နိုင်ငံရေးကောင်းတဲ့အချိန်တုန်းကအာကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးဖခင်ကြီးလို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဒေါက်တာလင်မွန်စခေါင်းကပြောခဲ့တာရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကကျန်းမာရေးဖြစ်ဖြစ်ပညာရေးဖြစ်ဖြစ်ပြီးရင်တော့ဒီဖက်ဂျာနယ်အတွေအားလုံးကနိုင်ငံရေးအထိန်းချုပ်နေတယ်နိုင်ငံရေးကောင်းတယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကအားလုံးအဆင်ပြေသွားတယ်လို့သူကပြောခဲ့ဖူးပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်နိုင်ငံရေးဒီတော်လှန်ရေးတာနံပါတ်1လို့ကျွန်တော်ကဖြေချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်တယ် ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော် question ကခမ ्या ဖြေတဲ့ဥစ္စာပေါ်ကိုကောင်းတယ်မကောင်းတော့ဆိုကျွန်တော် comment မပေးတော့ဘူးခမ ्या ရဲ့ယုံကြည်ချက်ခမ ्या ရဲ့တွေးခေါ်မှုကိုပြောချင်တဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်တယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုမေးမယ်ဆရာကို ဟုတ်ကဲ့ refugee ရဲ့တရားခံကတော်လှန်ရေးဖြစ်တယ်အဲ့ဒီတော်လှန်ရေးကိုဘာကြောင့်လုပ်တာလဲဆိုတော့နိုင်ငံရေးအခြေအနေမကောင်းလို့မင်းအောင်လှိုင်အုပ်ချုပ်တဲ့သူမကောင်းလို့ပေါ့နော်ဖြစ်လာတဲ့ကိစ္စဆိုတော့ ဟုတ်ကဲ့ ဘာဖြစ်လို့တော်လှန်ရေးကိုအဓိကလို့ကျွန်တော်ကလည်းထင်တယ်လေ ဟုတ်တယ် ဒါပေမဲ့ဆရာရဲ့အဖြေကလည်းကျွန်တော်အဖြေနဲ့ကိုက်နေတဲ့အတွက်အခုနောက်ဆုံးမဲခွန်မဲချင်တာကတော်လှန်ရေးကိုအဓိကပါလို့ကျွန်တော်တို့ပြောနေတဲ့ကြားတွေကကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေကဘာဖြစ်လို့တော်လှန်ရေးကိုနိုင်အောင်မတိုက်တာလဲဘာဖြစ်လို့စိတ်ဝမ်းကွဲတာလဲဘာကြောင့်ဖြစ်မယ်လို့ဆရာထင်ပါတယ်လဲဥပမာမာနထောင်လွှားမှုကြောင့်လားဒါမှမဟုတ်ကုလူမျိုးလူမျိုးစုကြောင့်လားဒါမှမဟုတ်ဘာသာရေးကြောင့်လားဆိုတာလေးကိုအတူချုံလဲဖြေပေးဖို့မေတ္တာရပ်ခံပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်အထင်ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေကတော်တော်များများဟာကျွန်တော်အမြင်ကတော့ကိုယ့်လူမျိုးကိုအထင်မကြီးဘဲနဲ့သူတစ်ပါးကိုအထင်ကြီးတယ်သူတစ်ပါးကိုအားကိုးခြင်းတဲ့စိတ်ရှိပြီးမှကိုယ့်အချင်းချင်းအထင်မကြီးဘူးကိုယ့်အချင်းချင်းကူညီခြင်းတဲ့စိတ်မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အခုလိုတော်လှန်ရေးမှာအာမလိုလားအပ်တဲ့ပြဿနာတွေဖြစ်ပေါ်လာတယ်လို့ပဲကျွန်တော်မြင်တယ် ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပဲအဲ့ဒီ ဟုတ်ကဲ့ ဘက်ကိုအများကြီးမသွားတော့ဘူးပေါ့နော်ဒီညရဲ့ကျွန်တော်တို့ ဟုတ်ကဲ့ organization ရဲ့သူ့ရဲ့ target ကိုလွှဲချော်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဆရာ ဟုတ်ကဲ့ ရဲ့အဖြေထဲမှာကျွန်တော်ဖြစ်စွပ်ပြီးတော့ပြောချင်တာကကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေစီလုံးဖို့လိုပါပြီဆိုတဲ့ဥစ္စာကထက်လဲထက်လဲဘယ်မီဒီယာကမဆိုပြောနေကြစကားပဲဖြစ်ပါတယ်လက်တွေ့မှာအကောင့်ထဲမပေါ်နိုင်ပါဘူးအဲ့ဒီစီလုံးချင်းညီညွတ်ချင်းမရှိတဲ့အတွက်အာရန်သူကိုတော်လှန်ရေးကိုမအောင်မြင်တာကခဏအပတ်ထား ဟုတ်ကဲ့ ဒီတော်လှန်ရေးရဲ့နောက်ဆက်တွဲဖြစ်လာတဲ့ဒီစစ်ဘေးဒုက္ခတွေတွေကိုပံ့ပိုးထောက်ပံ့ဖို့အင်အားမတောက်နိုင်တာလည်းကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီစီးလုံးမှုမရှိတဲ့အတွက်ကိုယ်အိတ်ထဲကိုပဲကိုထည့်ချင်တယ်လိတ်လိုပဲကိုယ့်ဖက်ကိုပဲရက်ချင်လို့ဒီလို ဟုတ်ကဲ့ အာစစ်ဘေးဒုက္ခတွေတွေလည်းဒုက္ခရောက်မရောက်တင်တာထက်ပိုရောက်တယ်လို့ဒါကျွန်တော်ယူဆတာပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့် ဟုတ် ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ live ကိုကြည့်တဲ့လူတွေအားလုံးကလည်းပဲအာကျွန်တော်ဆရာလောက်တာမဟုတ်ပါဘူးနိုင်ငံရေးဟိုခဏထားလိုက်အောင်ကျွန်တော်တို့ဒီတော်လှန်ရေးကိုနိုင်ဖို့အတွက် စည်းလုံးမှုတွေမကပါဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီမီဇိုရမ်ပေါ့နော်ဒီအိန္ဒိယပြည်နယ်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့သွေးချင်းညီကိုတွေဖြစ်နေတဲ့ကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးဒီဒုက္ခပိုပြီးရောက်နိုင်တာလေခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်တို့သွေးစည်းညီညွတ်မှုမရှိလို့ပဲအဓိကတရားခံကဘသူမှမဟုတ်ပါဘူးခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာနောက်ဆုံးအနေနဲ့ပြောချင်တယ် Si se pa tluang kain sia peng kha pakhat te ka vun hal lai e ma di hnu tu cun nang mani a caan na vun lak la sia peng di khan ka hin mi thar don ding zong kha kei ka dong tin hai lo kan sia tial hin si se sia ro cung lian si se nang ma tu ni khan rakan don piak than te lo ti kha vun chim ka du e ka hin sia peng kha tuan do ah Hakha khulun ka si na vun ti khan peng tlang tan si loin a ka hin a thei zong na ka thei men lai nangmah khualun unau ka si ve timi te kha te vun chim ka duh e pumpak tu in pakhat le pakhat theihternak kha cu tuah si le kan i tuah te lai te tu ni tiang ka hin nangmah na si khawh tawk tein Lai e Chin e Lai e Chu e Matu e Zotung e ti thleidannak um lo tein ka hin Chin Organization timi Mizoram ah ka hin hmun ṭuanvo na kan lak piak i na ṭuan ciami siseh na ṭuan lai dingmi siseh Bawipa nih umpi seh. Zei thil paoh ah retheihnak um loin cun zeihmanh a tlamtling kho loin na rethei ko lai. I pakhat te vun hal kan vun duhmi cu atu i organization nan kalnak ah hin thleidannak cu a um lo kan ti ko na tein miphun hnam te hnam kong ah siseh miphun ti tikah hnam ti tikah Falam lei holh vun lo ngai i kanmah cu phun kha phun cu pengtlang ti ruang ah hin nang nanmah nih ni hruainak ah hin zeitluk tiang dah harnak na tonmi um maw na sanan dah a ṭha ko dah pakhat cun tuan deuh ah khan an hal cangmi si le na chim cang sualmi si le ka ngaithiam law Mizoram ṭuanvo ngeitu hna nih hin tah zeitluk dah cozah lei nih hin an in bawmh bal hna atu tah an in bawm rih hna maw ti bantuk te kha cu vial cu vun ka let kho law cu a vun ka leh di cun pa tluang keimah lu ti lo nang mani caan vun dan phat ding khan a vun sawm kan vun duh mi si ka lawm ka sia peng nangmah. Siseh, ufung na cungah kan i lawm. Bia na ka halmi hlan te ah khan vun chim ta ka duhmi cu na cungah kan i lawm tuk ti kha pakhatnak ah vun chim ka duh i kan organization caah na kut na rak samhmi kha kan i lawm tuk. Mah nih khan zei kan ti le camp camp ah khan zeitluk in dah rian a ṭuan i zeitluk in dah hmual a ngeih ti kha mi kan zapi theih si kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Hi nu zongah ufung bantuk khan personal in private in ho paoh nih kut sak khawh si tuan tuan ka chim bangin khan muka pakhat te hmanh kan cawkpiak hna hmanh ah khin zeitluk in dah chungkhar pakhat nih an i lawmh i zeitluk in dah an hnangam ti kha ka zawn von chim ka duh i na vun ka halmi ah khan i ṭhennak CB le CC timi hi rak fak ngai. Khika lei nanmah lei zong ah siseh, hika ralzaam ciocio zong hin a fak ngai. Cun Laitlang zong ah a fak ngai te. Khakha kha CC le CB aa ṭhen hlan deuh te a, a, a mit um pah cang. A rak i ṭhen taktak rih lo, aa ṭhen dengmang hrawng hra khan kan rak dirpi mi si me. E, atu kan vun chim lengmang mi khan tlawmpal a vung lut ngai. E, kan nih hi CC le CB hi CC le CB in a dir te lai ti kha cu zei kan ti le kan mitthlam khin ka tlawmpal te kan vun hmuh khawh pah cang caah khan humanitarian in humanitarian hi hopoh nih cohlan khawhmi si caah humanitarian in zei kan ti le pakhat le pakhat a lungfak mi hna kan um sual ah tlawmpal te zeitel kan tuah kho hnga timi khi kan i focus ngaimi pakhat cu a rak i tel ve mi si. E mah nih khan zeidah a affect ti si ahcun atu ah nizan ti ni zong ah mi kan i bawmh tikah zei kan ti le Khrihfabu pakhat nih siseh pumpak nih siseh maka khemh si ti bantukin zei kan ti le specific in a min an chim si ahcun maka a biana ah kan farnu Hani Khuai tizu nih maka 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 khemh a ti bantukin khan a ti si ahcun mati khemh ti khan kan kalpi i cun a zei kan ti le Khrihfabu nih a kan bawmhmi kha cu zei kan ti le kan zoh i a maka Khrihfabu nih khan hi ka Khrihfabu CC a ṭanhmi ma si CB a ṭanhmi ma si timi kha kan zoh i kan bawmhmi hna kha an ngaihchia sual ti khan phang ngai ve. Asinain te khan general in khan cun CC he CB he um loin zapi tein buaktlak tein buaktlak te kan ti tikah a herh bakmi kha a herh bakmi kha kan bawmhmi hna si. Atu i a kaimi vialte hi an herh bak caah Mizoram chung i camp 51 chungah hin fat fat second third tiah kan ṭhen i cu fat pawl an si. Makhan herhnak kha mu. Hi mah kha si tikah khan mah ti khan kan kal ning si ti kha hika zawn ah von chim ka duh. Cun a pahnihnak na ka halmi ah khan Mizoram ah hin register kan tuah i atu hi processing si kan tuah cuahmah lio si. E Pathian nih lam a kan hruai ahcun hmai kum hrawng hrang hin cun register zong kan ngah te kho men. Asinain tein mah kha cu Pathian lawng nih theih i Mizoram nih hin kan in zoh rih hna lai nan rianṭuan ning a ṭha ma ṭha lo. Biana anmah nih an duh lomi si le ai ti bantuk hna phor ma phor lo ti bantuk khe pawl kha kan in rian rih hna lai ti kha si. Mah caah khan atu tiang kha cu theihpinak sawsawh in te YMA si zongah cun sang le veng hi local si zongah cun home minister hi ti bantuk zong nih khan a theih cun kan theihpi. Asinain te khan written in register number mah za kan in pek hna ti kha cu um rih lo. Mah kha kha si mah kha kha cu phundang vung si selaw Mizoram nih hin cun an kan theihpi tiang kha si. Zeihmanh ṭanpinak cu um lo. An kan theihpi. Hna an kan hnawh lo kan ti lai cu kan rianṭuannak ah mah kha kha te kha si ti kha hika zawn ah van chim ka duhmi si. Na aw na miu rua fung. Siseh kan i lawm. Bia ṭha ṭha dam van i hal caan a vong kal cuahmah caah donghnak lei kam deuh le zong kan von panh cuahmah lai i kan bia kan chim tikah tawiten tunai bantuk khan van kan chim khawh caah khan kan i lawm. Cun hika hin saya Ṭial Hnin kha ana von lut kho ah kan i lawm. Nangmah ta khoika ummi dah na si? Zei bantuk dah atu lio rian a ṭuanmi na si ve? Ti le na dirhmun nan dirhmun na sining le na rianṭuannak cu mipi sinah sawm le cah na kan duhmi kha voi kan chim voi kan ruah dingin a sia ṭial hin upatnak kan vun in sawm. A kai lawm tuk hringhran. Ko nan thei kho ko lo mei. I Tuzing kha kan kei hi tu tu lio hi Victoria Base ah ka um lio si le kan ni hi wifi a that lawng ah khin kan lai hman khawh si. I signal kan nei bak lo caah khan tuzing kha kan rak lut a hram thawk cu ṭha ngai nain tlawmpal kan van um ah khan line tla colh le khattalei khattalei ah ka tli le atu hi wifi a van ṭhat lio te si le kai lawm tuk kha biachimnak caan nan ka pek ve ca kai lawm i a hram thawk in van chim ko ning law ka a ka theimi zong tampi nan um lai i kei hi university ah professor in ka um lio i CDM a tuahmi ka si le Hakha University in atu hi Mizoram Thingsai ah ralzam in kan um lio si ve. Asinain atu lio ah hin ka rian ṭuanmi cu atu Chinland Council an van form i Chinland Council tang i Manai pathum ah khin Chinland government ah Attorney General in ka um lio ka ṭuan lio si. I atu hi atu zong hi Victoria Base ah ka um. Le cucu ka rianṭuanmi si seh law keimah lei kam in ka van i introduce ka van i tuahmi cu cucu van si ta seh law atu ca ruah na kan duhmi timi ah khan atu Reverend Sia Peng nih a van chimmi kha ah khan atu lio kan boruak cu ho paoh nan theih bantuk in CB le CC tiin mipi thinlung ah hin a kan vei lio ngai a si nain Pathian nih lam kan hruai seh law kanmah Chinland government zong nih cucun hi bantukin kanmah Chin ca i rian a ṭuanmi vialte nih hin CB le CC timi karlak ah thleidan lo tein Chin miphun a simi paohpaoh cungah hin i tluk ruang tein hma rak kan lak piak u law nan ti khawhmi tete ah hin zei kan ti lai ai tluk ruang tein rak kan kalpi ko u ti hi chim ka duh. A ruang cu Chin kan si, minung pakhat maw a si lo si le leader hruaitu pakhat maw ruang ah khin ṭha tein lung a fiang lomi le khua a ruat setsai lomi nih khin pial sual hi a foi tuk. Cu kan pial sual lio caan ti khi si. Sihmanhsehlaw cu a pial sualmi kha na pial caah ti i hnulei chit kha si loin a pialmi kha a pialnak hmunhma in a nu le pa sinah a kir ṭhannak ding tu kha le a pial lio caan i a harsatnak zong kha dirhkamhtu khi kan rian deuh nan rian deuh sisehlaw ti khi keimah i ka van chim duhmi si le cucun ka luh khawh colh lo caah khin camp dang i ummi khua dang i ummi pawl i an chimmi zong kha pakhat hmanh pehtlai in ka theihmi um lo caah i atu thingsai camp i kan umtu ning le kan i ṭhithruai ning kong tlawmpal te chim ta ka duhmi cu kan rak zam ka le vei lio ah khan cun anmah Mizo kan unau zong nih siseh cun NGO ah khin EDRA timi le a min ka van philh ta cu NGO pahnih nih khin bawmhnak lei hi an kan zohkhenh le kei hi Thingsai hi Hnathial district ah a ummi Bungkhua lei kam khin ramri bak i ummi si. Asinain vei kanmah Chin lei i bawmchantu ramdang i ummi ta state in a rak tlungmi pawl nih khin a Hnathial khua kha cu umkalnak Saiha district te hna Lawngtlai district te hna i kalnak ah khin lamcung ummi si caah an pal ko nain amah Hnathial district chung i khua kip i ummi ralzaam kan sinah khin an kan pal har ngai le a dang an bawmh hna le kan nih an kan bawm lo ti khi ka chim duhnak si loin i hmuh tawn khi har ngai. Le atu thingsai camp i ummi hi atu lio ummi inn 20 hrawng te kan si. Khuachung i innhlang i ummi he cun kan dihlak khan inn 60 reng lo inn 70 dengmang kan si le a minung he 300 reng lo kan si. I camp ummi cu inn 20 hrawng lawng kan si minung hi 70 le 80 karlak kan si le cu ahcun CEBC USA nih an kan bawmh le kan fa kan nau cha school kainak ding cun kanmah camp i ummi pawl i pumhkhawmhnak ding ah tiah a hme tein hall pakhat te kan sak le kan fa kan nau zong cu cuka cun cha school te kan kaipi hna. Cucun pumhkhawmhnak ah kan hmang, meeting tuahnak te hna kan hmang le atu i an van chim cio tlawmpal te ka theimi ah khan penyazi lei timi ah khan kan fa kan nau hi atu ah Mizo sianginn ah an kai tikah Mizo holh lawng te si le kan Lai holh zong khi a philh pahmi an um. Cucun Kawl holh cu chim awk bak khi um lo. Cu tikah zeitindah kan tuah lai timi hi plan cu kan suai peng nain implementation kan tuah kho lo. A ruang cu ralzaam chinchap kan hei si. Nu le pa nih an fale khi vei future an hmailei kong khi a zoh piakmi le a zoh khomi zong cu ai um lo pinah kan ei kan din kan khuasa kan ṭhutdir ning kong ah khin i biatak deuh in kan buai tikah fa kan nau kong khi biatak tein zoh khawh a si lo. Cucu atu lio i kanmah thingsai ralzaam kan ṭhut kan dir ning si le a dang ka chim lai ka ti ko nain a tampi chim ding kai timhmi um ko nain a caan zong kei ka luh khawh caan zong a tlawm ca cu vial cu ka chim khawhmi si seh law kan hnunglei zong ah atu Chin Organization Mizoram Reverend Peng Hmung Ling nih zei kan ti lai Hnathial District ah bawmhnak te a van kan pekmi zong kha kan i ṭhatpi tuk kan lawm tuk. Reverend Peng Hmung Ling cung zong khan lawmhnak bia ka van chim duh tami cute cu si seh law cu vial cu ka chim khawhmi van si phot ko rih seh. Kai lawm. Siseh kan i lawm. Kan rianṭuannak fiang tein nan van kan ruah nan van kan chim khawh caah kan i lawm tuk ti kha van nolh ṭhan ka duh. E a donghnak lei ah bia bia voi hnih cio hrawng kan ti ca khan a donghnak lei ah ser kan van hal ṭhan lai. Mithar a lutmi kan um ti si ahcun anih kha ti zong Cerhlun camp Cerhlun kha camp kha kan i hal bel maw? Oh. Sia zelo khan zaangfahte a tawinak deuh in a donghnak biacah kan van kal lai ti sia peng ti khan a tlang a tlang kom na donghnak kan van hal te kan van i chiah rih lai nang a lu bik na si caah sia ro cung lian kha Tuzan ah hika hmun ah na van kan tel na van i tel kho na cung kan i lawm na miphun ca nan i peknak cun nan rianṭuannak kong tete tampi kan van theih i tuzan ah mipi sinah biacah le sawm na kan duhmi nan rianṭuannak theihter na kan duhmi van kan chim van kan ruah dingin nangmah kha hmasa bik ah kan van in sawm. Na mic kha na on lo kha na mic te kha. Sia Ro Cung Lian khan na form te kha a phei khan vun chia men. Oh, ka ti khan vun chia law na on na mute ah a ngah cang. Okay. Ta khan kawl thei kho cang ma? Si kan theih kan theih. Si bantukin biachimnak caan nan van ka pek ve caah tampi lawmhnak ka nei. Si kannih hi kei hi Manle khuapawng Paleihmyo ne Paleihmyo ah khin Tezinse le ah palik ka si ve i Nika lei ah Mizoram kan umnak hi kum li tling dengmang ve cang. Le nan van chim le tuan tein kan i tel kho lo neh hnu kan i tel le nan van chimmi zong kan thei thlu kho lo. Ne nan hmai zong kan khap hna lo. Le kannih Cerhlun ralzaam hi chungkhar 13 kan um le a minung in 55 kan si. Cun hika Mizoram kan umnak ah hin kanmah lei kam hin van chim ko ning law kan nunning ai thlau deuh ngai hna le kannih Laimi hika lei ralzaam Mizoram ah a rak lutmi hna hi Pathian lei ah biaknak lei ah kan daithlang ngaingai hna. Le kanmah pumpak hi kan i hruaikennak ralzaam camp chungah hiti bantuk i pumhnak kan neih caan zongah hin a tam u hi Pathian lei ah a kal kho lomi deuh viar kan si hna le bantuk tete caan ah hin zeimaw caan ah cun Phusat te hna nei kho sih law kanmah lei pastor pakhat khat hna hei ti bantuk nih kan tlawng pal kho ve tawn hna seh law a ṭha tuk hnga thazaang laknak ah kan hei ti tawn le a kan palkai khomi zong khua caan ah an um. Nain kannih Cerhlun Hnahthial District lei hi biaknak lei nih hin cun a kan palkai kho ruam lo le biaknak lei Hi kan ram buainak kong zongah a biapi bik a ka ruahmi pakhat cu Pathian hi a si ko i Pathian lamhruainak le dawtnak thawngin zeimawzat zong hma kan sawn ngai cang hna le nupin lei zongah lungrual tein ṭangṭi hna sih law ramchung ramleng a ummi hna kan nu kan pa u le nau hna zong nih zaanghlei nan cawinak zong kha Mah lo tein hmailei zongah ṭuanvo kan lakpiak zungzal rih u law ti zong kha von in sawm hna zong ka duh. Le ka tikhan si ko sehlaw kan bia a sauh lai caah kannih Cerhlun lei hi Sahni nih van chim bang khan Pingngiayi lei kong Hi NGO ADRA lei nih khan nikum chung kha a kan tuahpiak le hika lei ah tlangpi lei i a ummi Ngunthawng kha cawngsa a kan lakpiak le kan fanau le tete kha kum khat chung a chimh hna le tukum chung kan i din cang la. Thingsai le kan in kan i ṭhial cang la le thingsai lei hi kan van ti ve la an ti. Kum khat voi khat in kum hmasa ah khan New Hngarchip lei ah khan an ti le bantuk tete zong fale kong ah hin kanmah Lai holh hi cu an va thiam ko, a catial zong an va thiam ko le Kawlram Kawlca cawnnak lei kong hna hi zeiti tal a lam um kho hnga maw timi zong hi hmunkhat ka New Hngarchip le Cerhlun hna hi cu kan i naih te ko le van i fonh in van tuaktan piak awk hna kan ṭha hnga maw ti zong kha van chim le van in nawl ka duhmi hna si. Kaa lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Nan rianṭuannak tlamtling tein na van kan ruah cah le mipi nih zeidah bawmh kan herh, kan nan herh timi pawl na van kan chimh cah kan i lawm. Asia liammang kha uh, na van lut kho ve kan i lawm em. Vai kan biaruahnak khan na rak ngai kho ma ngai kho lo dak ti. Kan hal mi hna a khat dih ko atu nam ma umnak lei ngaihchom ti sarua mah ka lei ah zei bantuk dirhmun dah nan si minung zeizat dah an um ve sianginn hna cu nan tuah kho ve maw nang hetah zei bantuk rianṭuan dah na si cun mipi nih nan herh tuzan nan nan herhmi chim caan khi si a dang kong kan in hal hna lo nak a ruang cu nan herh nanmah nan herhmi nan kan chimh khawhmi kha a ṭha bik tiah ka ruah caah khan nanmah nih mipi sinah cah le sawm le thapek maw nan kan duhmi kha van kan ruah van kan chim chih dingin a nangmah upatnak kha kan vun in sawm. Uh, Pu Lian Mang kha se na aw na phih kha. Na aw zalo zawn te kha vun hmet law a ong ko lai na aw pit. A vun zoh lio ko he. Hmm. Na phone kha vun tawng law maih sai aa ṭhuaimi te kha vun hmet law. Ka request ko nain. Tunai Pu Fung nih Pu Siaro a chim bantuk khan na phone kha a phei khan van chia law ma cu a rak lang deuh men la. Si Na phone kha a phei len chia law. Cun si si siseh law na von unmute na von tuah khawh in bia kha na von chim te la rak phit ti hlah law na von on bak khan nangmah sinah kan von kal lai. Caan he minute pakhat te zong ha minung nan tam tikah khan kan von ui ngai ve tikah khan ti von tuai cuahmah law na von tuah khawh bak khan ka tuah khawh cang von kan te la kan chim lio zong khan na von chim ta te lai. Hika hin kan sia peng sinah ka von kal ta la dang cu kan von i hel pah dih ko rua tiah ka ruah em. Siapeng tuzan caan ah nan rianṭuannak le na rianṭuannak hmun minung hna nih hika hmun ah sharing a theihternak le a phunphun bia nan von kan ruah ah kan i lawm. A si ahcun hihi minung le khi ralzaam camp vialte khi nan zoh khawhnak hnga dingah kum khat chung nan kar hlannak ah hin pumpak nih maw nin bawmhmi hna tam deuh maw community nih maw zei bantuk in dah bawmhnak phaisa nan pekmi he nan hmanmi nan eidin tete nan hmanmi nan hman ti kha update bantukin van siseh la cun 2025 in kan ra kan tei hlan an kir hlan chung tiang khi atu a hlan ah a bawmmi hna tuan deuh an bia chim bang khan kum khat ahcun an kan bawm ti lo bawmhnak a dih cang ti bantuk khin dihter ding dirhmun hna a dih kho ding dirhmun hna nan si maw siloah a mipi nih nan kan dirpi ahcun kan tei hlan lo cu hi cu kan kalpi ko lai ti man nan i tinhmi khe zeidah a si ti khe na van kan chim pah in tu zan ah mipi sinah a donghnak biacah bantukin nan rianṭuan ning nan thil kal ning khe tlawmpal zeimawzat sawmnak cahnak zong kha van kan ngei chih ding in siapeng upatnak ha nangmah kan vun in sawm. Si, caan na ka pek ṭhan caah Pu Chairman na cungah kaa lawm tuk ti kha ka zawn ah von chim ka duh i zeidang hlan ah hika sia ṭial ning nih khan Reverend a ka ti mah kha Reverend ka si lo ti kha Reverend cu ka si rih lo ee ti kha van chim ta ka duh i Linda pa ti zong auh khawh ka si i Sia Peng ti zong kha auh khawh ka si ko ti kha phaisa tiah vun fianter ta ka duhmi si ti kha vun chim ka duh. Atu bantukin na vun kalmi kha tihin si kan i lawm tuk. Ruang kaa lawm ti si ahcun kan rianṭuannak tete hi fiang hlam tein na vun kan hal caah khan kaa lawm tuk ti kha vun chim ka duh i mipi zong nih nan vun theih dingmi kha biapi ngai ti kha vun chim ka duh i tu kan rianṭuan ning hi ral kan zaam i kan kir hlan paoh hi zei kan ti le thlarau lei zong ah siseh taksa lei zong ah siseh zei lei paoh in kan ti khawh tawk kan i bawm lai ti khi kan i hmaithlakmi si. Cun kan chim rih hra bangin uting nau vo tein a harsa tukmi kha um loin ruang tein kan kal khawh dih nakhnga kan ral kan tei tikah lunglawm tein Laitlang kan kir cio khawh dih nak hnga ti kha kan i hmaithlak mi si bantukin kan kal i kan kalnak ah Khrihfabu pali nih Khrihfabu pali nih khan vuikhat an kut an sakmi khi si. E hmailei tu kha cu Pathian Pathian nih an thinlung ah rian ṭuan rih selaw ti kha kan thlacamnak si. Vuikhat an sammi kha tu ah kum khat chung kan kal pimi kha si. Cun a dangdang tete tu kha cu private in an rak ra i an rak rat tikah khan camp kan kalpi hna i an hmuh hna tikah an ti khawh tawk an kut an samh i a biana ah December thla khan CBC USA nubu khan rak ra i Lawngtlai lei kal ding khan rak rat pah ah khan kan ti kan lenpi te kan sawm hna i an kan lenpi i ngalcawm camp ah kan kal i cu ahcun an sining an hmuh tik hna ah khan an lungṭhat lo tuk caah Christmas tuahnak ti bantuk maw cun nan i pumh khawmh tikah a herhmi a herhmi nan hmannak ding caah tiah guitar ti bantuk um ti bantuk pawl kha private in an cawkpiak hna. Hei ti bantuk tete zong kha a um pah i mah ti khan kan kal ning si i mah ca cun kut samhmi Khrihfabu community a tlawm tuk rih caah camp pasarih te lawng hi kan kal khawh dingmi si. Kannih duhnak ahcun camp 51 a um i hi vialte hi amah le sining in anmah le kanmah le kan ti khawh tawk cio in anmah le an tin covo ding cio kha i kal kho dih selaw hmunkhat te ah khi zei kan ti la ralzam kan rak si i a zei kan ti la lungleng lo tukin lileng lo tukin dirpitu kan nei ko mu kan Laimi nih an kan dirpi ko an kan theihpi ko timi kan chiat ni kan ṭhat ni ah chimpiak chimpitu kan nei ko cun ngaihchiatpitu kan ngei ko timi kha um dih selaw pakhat le pakhat lungrual tein kal dih usih ti kha kan duhmi si caah hmailei zongah rak kan ṭanpi rih kan kan nih kan kal dan hi vun chim rih ning law Khrihfabu pakhat nih camp pakhat a bawmh si ahcun ṭha tein camp leader zong ṭha tein kan chimh. Hika Khrihfabu nih nin bawmh hna. Hika Khrihfabu nih nan nan eidin ah nin bawmh hna. Nan sianginn kainak ca nin bawmh hna tiah ṭha tein kan chimh hna. Cun camp leader zong nih khan ṭha tein lunglawmhnak ca khan ṭial ṭhan. Ti khan kan kal ning si. E bawmhmi le bawmtu kha ṭha tein connection kan pek piak hna. Cun mipi nih theihnak ding caah kanmah kha phundang in an kan hmuh lonak ding caah Facebook kan ser i Chin Organization Mizoram tiah kan ti. Cu ahcun ṭha tein anih Khrihfabu nih anih camp ah hin macu a bawmh hna timi kha video he hmanthlak kha fiang tein kan langhter dih. I mah ti khan thil kan kal ning si. Ahohmanh zei kan ti la i lung rum ah um lo te khin tluang te khin kal kan duhmi si. Nihin ni tiang hi Pathian a ṭha. Kan kut a samhmi Khrihfabu pali le cun pumpak nih khan thinlung zeihmanh awṭawm lo tein zei kan ti la thinlung ah zeihmanh i chiah lo tein zei kan ti la lungthiang tein nihin ni tiang an kan kalpi nihin ni tiang an kal khawhmi si ti kha van chim ka duh. Cu he pehtlai in hmailei zongah pumpak zong in siseh Khrihfabu zong in siseh va kan ṭanpi bak u ṭanpi kan herh bak. A ruang cu kan mipi hna rianṭuan um lo. Mizoram chungah rianṭuan a um lo. Cun hmuhnak an ngeih lo tikah a biana ah ei lo hna in camp pakhat khat ah minung pakhat hna ei lo pi khin va thi sual selaw va lo sual selaw zeitluk in dah kan mipi kan ngaihchiat lai i zeitluk khin dah kan i ngaihchih lai timi khi ruah bu tein i ṭanpi ko hna usih ti kha ka vun von chim ka duh. Kan nan kan ṭanpi mi among a biana dollar zakhat si cun cu dollar zakhat he ai tlak mi te kha camp ah kan kalpi lai i cu ai tlak mi te khan kan bawmh ko hna. Cun dollar thongkhat si zongah cu thongkhat ai tlak ning te khan a kal ko ti te kha hika zawn ah vun chim ka duh. Kan kal ning zong kha board member he kan zapi tein meeting kan ngei lengmang ko, meeting ngeih bu tein thil hi kan tuah lengmang ko ti kha hika zawn ah vun chim ka duh i nau la ka kha ti khan a si. Mipi zong nih khan rak kan ṭanpi rih ko, rak kan dirpi rih ko, dirpi kan herh bak ti kha hika zawn ah hin tawifiannak tein vun chim ka duhmi si. Cun culawng si loin ramdang lei in a rak tlungmi Aizawl ah a rak phanmi paohpaoh nih hin kan office ah rak kan leng u, bia kan i ruah hna lai. Rak kan lentak hrimhrim hlah ti te zong kha hika zawn ah vun chim ka duh, rak kan kawl u. Facebook page ah khan kan address te ṭha tein kan ṭial mi um. Kan phone number zong ṭha tein kan ṭial. Maka te khan kan leng u law, kan pehtlai u law, officer kan leng u, bia kan ruah hna lai. Ralzam sining vialte zakhat ah zakhat kan theih dih ti si ahcun kan palh sual hnga. Zakhat ah 90 hi cu kan theih pah ko caah kan leng u law kan kan mipi hna an harsatnak kan i bawm cio hna lai ti te kha hika zawn ah hin donghnak lei te vun chim ka duh i kan dirpi ko. Cun kan ti le organization hi cu a kal thluahmah kal thluahmah aa tim ko. Kan ram kan kial hlan paoh hi cu kal thluahmah aa tim ko ti te kha vun chim ka duh i nan lungsi herhmi um si ahcun a hnu deuh zongah vun ka hal ṭhan te u law mah vial khan vun si rih selaw kha tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Eh, mipi pawl tuzan kan biaruahnak he a sunglawi ngai. Nan rak theihmi hna he nan rak hmuhmi hna he miphun caah zaanghlei a cawimi lawng te an rak si. Cucaah cun ramleng ummi nih fangkul te si zongah fanghra te si zongah bawmh na duh hna le a khua pakhat caah Bible sianginn cauk cauknak ca hi ti bantuk bawmh nan duh hna khan cun Chin Organization Mizoram timi page ah chawnh pehtlaih khawh an si lai ti kha von chim le von nolh ka duh ve ko. E tuzan he kan caan a vung tlai cang caah a lut tharmi zong mah vial nan von chim ah khan cun kan theih fiang ngai ko lai ti ruahchannak kan ngei. Rungtlang ne in nan cung lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti zong kha van chim kan duh. Hika hmun ah kan pa bik semen lai tiah ka ruah e Tial Hnin Asia Tial Hnin kha a donghnak ah nangmah nih mipi sinah biacah na duhmi um si cun voi kan cah law a donghnak ah nangmah nih thla voi kan campiak law tuzan kan caan cu mah via cun kan rak dihter lai e update tuah ding tete rungtlang lei nih kan rak philh sual si ahcun zarhpi zan ah khan update tuah le a dangdang te kha kan rak nolh te lai ti kha van van chim kan duh hna e kan pa kan pu kan sia sami Pu Tial Hnin nangmah nih khan biacah na duhmi le lawmhnak donghnak thla van kan campiak la cucu tuzan kan cam hman cu si lai. Upatnak he kan pu kan pa nangmah kan van sawm. Ha siseh kai lawm tuk i biacah ti phunphai kha cu zei kan ti lai um lem loin atu Reverend ka ti sual le Sia Peng a van chimmi le atu Chin Organization Mizoram an cawlcangh ning an dirhnak zong kum khat te lawng a si rih i nihin ni tiang an cawlcangh ning zoh tikah Laimi an kan dawt taktak. Mizoram i ralzam i kan ṭhutdir tikah ral a zammi paohpaoh hi refugee timi refugee status kan phan lai sai lo. I Mizo nih unau sinak in an kan pomhlawmmi ti lawng i a ṭhu dirmi kan si. I cucaah cun state ummi kan Laimi kan unau nan re a theih khunnak a si. Refugee status in nei khomi refugee status in a ṭhu dirmi si u sila cu tampi kawlhawlnak, pawcawmnak le ṭhutdirnak ah tlam a tling deuh ko hnga. Sihmanhsehlaw atu kha bantuk kan si ti lomi kha mizapi nih theih a si bantukin Mizoram i ralzammi a ṭhu dirmi nan unau nan kan zohkhenhnak ah hin Tasdei ummi Laimi kan unau nan re a theih khunnak a si. Sihmanhsehlaw hi kan dothlennak a dih hlan hi cu atu bantukin nan thinlung lawng biatak te van i chuah chin lengmang u law hi kan ral hi cu kan tei hrimhrim lai i kan tei tiang nan keng fahmi le nan retheihmi nan thinlung siseh nan pum nan cawlcanghnak vialte ah kha Pathian tu nih a let tampi in thluachuah in pe hna sehlaw damnak in pe hna sehlaw nan thinlung nan thazaang thachiat lo tein hnulei chit lo tein rak kan zohkhenh peng ko kan herhmi cu chim hau lo kanmah nih kan chimmi pin ah khin nanmah tu nih fiang hlang deuh in nan kan theih piak cia dih ko ti kha chim ka van duh le Saya Peng le Chin Organization Mizoram an dirhmi an cawlcanghnak Saya Peng le hawi le cung zong ah lawmhnak bia chim ka duh. Hi bantukin kan miphun, kan Chin miphun caah nan cawlcangh le hi bantuk i rian nan ṭuanmi cungah Pathian nih lam in hruai hna seh. Hmailei zong ah hinak kau chinchin le hinak ṭhawng chinchin in kal peng kho ding in Pathian sinah bawmh hal cio hna usih ti kha chim ka van duhmi si le kha kan caan zong a sau cang caah thla cam u sih law Pathian sinah thlacamnak van nei ta ko ne sih. Dawtnak he a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Pathian tuzing tuzan caan ah Bawipa ramdang ummi unau hna le Bawipa Mizoram i ralzaam a kan ṭhihruaitu Chin Organization Mizoram hruaitu hna he zong Bawipa hmunkhat tiah biaruahnak le lungseherh kan chim duh kan rel duhmi kan sining vialte chimphuannak caanṭha na kan pek caah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Hi bantukin Bawipa kan i tonnak le bia kan ruahnak le kan duhning le kan sining kan chim kan relmi vialte cungah Bawipa pakhat le pakhat i theih palhnak le Bawipa pakhat le pakhat cungah Remlonak le Bawipa dawtnak a chuahpitu si loin hmailei caan ah Bawipa pakhat le pakhat i dirkamh chin lengmang le pakhat le pakhat karlak ah dawtnak fek chin in a chuahtertu Bawipa nangmah nih rak siter hram law hi a cawlcangmi le Bawipa kut a samhmi vialte hna cungah Bawipa nangmah tu nih thluachuah za he rak umpi hna law na thluachuahnak a let 30 a let 60 a let 100 in rak pe rak thlum thlak hram hna ti zong na sinah thla kan cam. Hi bantukin hmailei caan zong ah Bawipa kan ram nih a kalpi cuahmah mi dothlennak Bawipa a dih dawng tiang tein Bawipa hi kan cawlcanghnak vialte kan sining vialte hi nangmah nih na kut cak in lam kan hruai law na chuahnak in kan umpi law bawmchantu le bawmhmi karlak ah Bawipa nangmah nih a ṭhat cem ning le a rem cem ning in Bawipa khua rak kan khan piak hram. Bawipa tuzan caan le tuzing caan nih kan ruahmi kan chim cawnmi cungah Bawipa hmailei ah kan kal dingmi le kan sining vialte kan chim tuanmi cungah nangmah nih thluachuahnak fakpi Bawipa na kan umpi lai ti zumhnak in na sinah kan nunnak le kan sining kan zeizong vialte ap bu in na sinah lawmhnak he Bawipa thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Mangṭha dih law, Lawm tuk chun ṭha dih hna law.